Күн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Саха көтөрөн иһиттэрэ компания каналыгар эһиги Кыайыы бэйэн сылыгар ананан тутуллубут спортивнай дыбарыстан дьэ быһа эфири көрөбүт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ бу тенниска, настольнай тенниска, остуол тенниһигэр республика чемпионата саҕаланар. Эһиги бүгүн бүгүн спортивный комментатор Дьулустан Захаров, ону таһынан бу тенниска өр кэм дьарыктаммыт, бу тенниһи ымпыгын-чымпыгын билэр, уонна бу теннис билиҥҥи туругунан эмиэ биир кыттааччыта Василий Трофимович Данилов. Дьэ күнүнэн. Үтүө киһиннэн. Оттон хайдах күрэхтэһии буола турарый, уонна бу күрэхтэһии бүгүн хаһыс күнэ, уонна бүгүн биһиги хайдах ханнык спортсменнар таххан оонньууларын көрөбүтүй? Өссө биирдэ үтүө киһинэн күндү телевизор көрөөччүлэр, биһиги теннисистэр өр кэтэһэр эппиэттээх күрэхтэһиибит күнэ үүнэн кэллэ. Бүгүн бу Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар төрдүс күнүн өрөспүүбүлүкэ остуол тенниһигэр биирдиилээн уонна хамаанданан бастыырын күрэхтэһиитэ ыытылла турар. Күрэхтэһии сэтинньи ый 28 күнүгэр чэппиэргэ саҕаламмыта. Барыта бу күрэхтэһиигэ 40 дьахтар уонна 84 эр киһи, барыта 120 ордууна 4 спортсмен кыттыыны ылар. Билигин маҥнайгы Бүгүн киэһэ биһиги барыта биэс финала көрүөхпүт. Бастакы финал булкааһык пааралар көрсүһүүлэрэ. Российская Федерация спордун мастера Василий Румянцев икки мастер хадда хоннулар биһиги квартиры самый сүмэтигэр хаамы төһө финалы Көрөккүн диэн эрэннэрэппин баҕарабын. Яра билин оттон тахханнар манна остуол тенниһигэр спортсменнар бу тахханнар киирсиэхтэрэ. Дьэ бу парна диэн хайдах буолар буолура? Баанса кылгастык бу көрөөччүлэргэ билсиһиннэ. Дьэ, маҥнайгы көрсүһүүбүт финальнай көрсүһүүбүт саҕаланна. Биин бастакы миэстэнэн былдьаһа таҕыстар икки паара. Эдэр спортсменнар пааралара Федоров Максим, кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чүйэ нэһилиэгиттэн төрүттээх уонна Решетникова Маргарита Нерюнгри куорат. Кинилэр утарылаһааччылара республика биир күүстээх оонньооччулара спорт маастарын нуорматын толорбут Ньургун Сабарайкин, ону тэҥэ эмиэ биир күүстээх оонньооччубут Петрова Айыына. Бу икки булкааһык пааралар билигин көрсүһэннэр бастакы миэстэни былдьаһыахтаахтар. Онно бу пааралары холобура бэйэлэрин талан ылаллар дуу спортсменнар хайдах устун бу кинилэр пааралаһан хааллары? Паараны спортсменнар бэйэлэрэ баҕар өттүнэн тэрийэллэр. Ким кими кытта баҕарар кыттыһан пааралаһара көҥүл. Онон дьэ бу билигин көрүөхпүт бу эдэр спортсменнар пааралара, ону тэҥэ бу опыттаах биллэр-көстөр спортсменнар пааралара билигин күөн көрсүөхтэрэ, ким кыайыылаҕын билигин быһаарсыахтара. Бу холобура паараҕа бу финалистар хайдах гынаннар кинилэр билсэннэр киирэннэр бу командаҕа бу бөҕөстөр бу спортсменнар киирсибиттэрэ команданын ахсыга туох очкону берелер бу командалар? Бу Бу көрүҥ бэйэтэ туһунан көрүҥ буолар. Булкааһык паарлар көрсүһүүлэрэ манна спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин холобура уруккаттан билсэр буолуохтаахтар, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр буолуохтаахтар, ол иһин кинилэр паараҕа киирэллэр. Ону то этиэххэ наада бу булкааһык паара диэн мин санаабар бу остуол тенниһигэр саамай биир уустук көрүҥ буолар, потому что манна биир эр киһи уонна биир дьахтар иккиэн оонньууллар. Ону биллэн турар спортсменнар дьэ этэргэ дылы кырдьык өйдөһөллөрө наадалаах. Тоҕо диэтэххэ манна түргэн баҕайы оонньуу буолар. Онно дьэ бэйэ-бэйэлэрин мэһэйдэспэккэ бэйэлэрин өйдөһөн, ким хайдах подачалыахтааҕын барытын быһаарсан, ким хайдах ылыахтааҕа, ким хаһан атаакалыахтааҕа барыта дьэ туохтаныахтаах, барыта бэйэлэрин кыдаргар чуолкайданыахтаах. Онон дьэ сүрдээх интэриэһинэй көрсүһүү буолан буоларын кэтэһэбит. Судьялар тустарынан этиэхпин баҕарабын. Бу күрэхтэһиини опыттаах судьялар судьялыыллар. Ведущая судья, первой категориялаах судья Максимов Виктор, Ону тэҥэ счетчик олорор судья Иван Варзалия эмиэ опыттаах судья. Самый көрбүт курдук биир уола түстэ. Буотан эдэр уол Федоров эмиэ жебады кути быһан бейдушканы байды сурунна. Онна билиҥҥи туругунан биирбигэ. Икки бииргэ буолла. Ахсаан 11 очко аллы барар. 11 очкону урут ылбыт пара партия кыйылаах буолар. Үс бииргэ буолла да? Ахсаан икки киһи буолла. Тэҥҥэ баран иһэллэр, пааралар. Бу иннинэ 2 тыһыынча сыллаах Олимпийскай оонньууларга бу настольнай теннис 101 очко диэри ылаллар эбит. Онто билим буоллар бу наһаа уһуннук оонньуулар иһин 11-ге Билигин быраабыла кэнники уларыйан турар. Ону билигин наһаа уһуннук оонньоппоттор. Билигин 11 очкону ыллахына партия кыйылаана тахаан. Саха сириттэн билиҥҥи туругунан Муска Республикатыттан кыттар теннисистэр үс Российскай Федерация спордун маастара бар. Буттун биһиги республикабытыгар улахан ситиһии буолар курдук үс маастартан биирдэстэрэ бу иннитигэр Ньургун Сабарайкин таххан оонньуу сылдьар. Ону таһынан биһи бүгүн бу теннис остуолугар Василий Румянцевы көрөппүт. Оннуттан аны олус үчүгэйдик киирсэн боронсу медали биир Российскай Федерация спордун маастара Сергей Ли боронсу медали түһүөр кэтэн олорор. Дэр кисибит ахсааммыт үс төркө ары балайма опыттаах бу опыттаах оонньоочулар баһайа тутан иһэллэр. Күрэхтэһээччилэр тустарынан аҕыйах этэр буоллахха бу Федоров Максим бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэ нэһилиэгиттэн төрүттээх. Бу остуол тиинэн дьаныардаах дьарыктаммыта эмиэ хас да сыл буолла. Биир эдэр кэскиллээх оонньооччу буолар. Кини билигин Чурапчытааҕы физкультура институтугар иккис курс устудьуона. Оттон кинини кытта бииргэ оонньуу сылдьар бу Бу күрэхтэһиини устунан эдэр буоллахпытына күрэхтэһии Дальнай Востокка барар иһин сүүмэрдиир. Инникин онтон бу күрэхтэһиилэри кыайбыт хоппут командалар Дальнай Востокка тиэннэр Саха Республикатын чэйин көмүскүөхтээхтэр. Күрэхтэһии бу биир сүрүн уратытынан буолар бу сүүмэрдиир хайысхалаах буолар. Ол курдук манна бастаабыт бастыҥ спортсменнар сүүмэрдиир хамаанда састаабар киирэннэр Уһук Илин федеральнай уокурук чемпионатыгар кыттыын биһи Сахабыт сирин чиэһин көмүскүөхтээхтэр. Бу Уһук Илин чемпионата үгэс быһыытынан тохсунньуга ыытыллар. Ханна буолара билин пока быһаарыла илик. Онно дьэ баран биһи бастыҥ теннисистэрбит бу республика чиэһин көмүскүөхтээхтэр. Василий оттон эн санааҕар билигин Саха Республиката бу теннис, настольный теннис хайдах сайдыылар, хайдах тэтимнээхтик сайда турарый? Да, мен харарым башын бэбэр. Уонна мен харарым Василийге мен билбэт баҕалаах. Василий туох дьаһаныгыны хайдах сайда турар Саха сиригэр? Биһиги Сахабыт сиригэр остуол тенниһэ сайдар кыахтаах дии саныыбын. Кэнники кэмҥэ сайдыы иһин балайда балысханнык барда. Ол курдук элбэх эдэр кэскиллээх оонньооччулар, уолаттар, кыргыттар тахсан иһэллэр. Ону мин салгыы бу биэриибэр эмиэ кэпсээн аһарыаҕым. Онон да биһиги оҕолорбут уже оҕолор даҕаны, ыччаттар даҕаны, улахан дьоннор даҕаны, даже ветераннар бу республика таһа өттүгэр улахан күрэхтэргэ баран ситиһиилээхтик кыттар буолан эрэллэр. Ол биһиги көрүҥмүт сайдан иһэрин туоһулуур. Сүрдээх үчүгэй охсуу буолла. Олус үчүгэй очкону аҕалла. Бу. Бэйэн ахсаан 7-9-ка Федоров Максим подачалыыр. Максим Федоров Маах Хаҥалас Чүүйэ. Нэһилиэгиттэн төрүттээх. Оу! Бу команда, эдэр командалар хитэн кэллилэр. Биир очко хаалла. Бу Билин буоллар лох эккерден кэллилэр. Дьэрэ оонньуубут салҕанар. Көрбүт курдук оттон ахсаан дьэ 9-9-ка буола түстэ. Эдэр спортсменнар хитэн кэллилэр, ахсааны тэҥнээтилэр. Дьэ тыҥаһыннаах киирсии буолар буолла партия бүтүһүгэр. Ото блин аан дойдуга тобу мировой остуол тенниһигэр хаамай оттон 95% медаллары аан дойду чемпионатыттан да буоллун, Олимпийскай оонньуулартан да буоллун, барыта Кытай норуота ыла олорор диэххэйиҥ. Оннуттан атын даҕаны дойдутан бу Кытай легионердэр үрдээх элбэхтэр. Онтон бу онно Россияҕа теннис уопсай балаһыанньата хайдаҕай? Россияҕа да тиэ остуол тенниһэ эмиэ син балайда хайдаатыыр. Ол гынан этэргэ дылы биһиги Азия дойдуларын хитэрбит иһин балайда ыраах быылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу көрүҥҥэ Азия дойдулара Китай, Япония, Корея, Сингапур, Гонконг кинилэр баһылыыр-көһүлүүр оруолу ылаллар. Аан дойду чемпионаттарыгар Кубок мира уонна Альпийскай оонньууларга үгүс медали барытын бу Кытай уонна Япон, Корея спортсменнар ылаллар. Блин, манна то больше меньше болар, больше меньше антон бу остуол тенниһин спортивнай термина диэн этиэхпин баҕарабын. Манна тон 2-3 күнэн отрывтаатаххына 10 10 10 оҥо улаана 2-3 күнэн отрывтаах команда дьэ кыайылаах тахтах. Ахсаан 10 оҥҥо баланна баланса оонньуу диэн барар. Ота больше меньше просто эттэххэ. Онон икки очконан чорбойуоххар дылы бара туруохтааххын. Билигин ахсаан 11 уоҥҥа Максим Федоровтаах туһатыгар инигынан дьэ Оу, дьэ көрдүбүт. Максим сүрдээх кырыһыбай атаакалар удаара оҥордо. Уонна туран бу 12 уоҥҥа саамай наадалаах кыайар очкону аҕалбыта сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Онон бу эдэр паара бастакы партияны 12-10 ахсаанынан кыайдылар. Онно куттан онно мин көрдөхпүнэ эдэр паара хаддаҕара харахтара уоттаах курдук оонньууларыгар олох күүскэ бэринэ сылдьаллар. Оннуттан бэйэлэрин кытта шөббадык кэпсэтэ-кэпсэтэ киирэннэр өйдөһөр курдуктар туоруттан көрдөххө. Онно дьэ билигин бу паараны оонньоон сүрдээх туох хатыһыылаах буолар уонна үчүгэй түргэнник уларыйар. Тоҕо диэтэххэ билигин расстановкалар уларыйыахтаах. Холобура уол подачаны кыыс ылыахтаах, кыыс подачаны уол ылыахтаах. Онон дьэ билигин хайдах туох буолара пока биллибэт. Но гынан сүрдээх интэриэһинэй көрсүһүү буола турар. Бастакы партияны Федоров уонна Решетникова ылылар. Мин күрэхтэһии кытылаахтарын тутан аҕыйах тыл этэр буоллахпына, Решетникова Маргарита Нерюнгри куоратта сылдьар. Кини маҥнайгы нүмердээх гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Оҕолорго, юниордарга куруук ситиилээхтик кыттар, оонньуур. Уонна та бу Ото бу Бэҕэһээ биирдиилээн оонньоуга кини үһүс миэстэни ылан боруонса медали ылбыта. Дьэрэ саҕаланна. Бастакы подачаны Петрова Айыына очкону хорунна 1-0 буоллахсан. Петрова Айына тон бу иннинэ улахан туох кыайыылардаах кыыс буолар. Петрова Айыына кини Амма улууһун эмис нэһилиэгиттэн төрүттээх. Онно кини тиэньиһинэн аан бастаан уһуйуллубута. Онтон тэми республика биир күүстээх оонньооччунан биллэр. Куруук республика күрэхтэригэр, чемпионаттарга ситиһиилээхтик кыттар. Билигин Нам улууһун иккис хомустаах нэһилиэгэр спорка тирээччинэн үлэлиир. Оо, хата дьэ билигин ары балай эмэ опыттаах Петрова Айына оннотон бу көрбүт курдук Ньургун Сабарайкин эдэр утарсааччыларын олох киирэннэр түөрт ба түөрт тугу субуруччулулар очкону оннотон көрбүт курдук ахсаанын түөрт нолга бээлэрин туһаларыгар иккис партияны оҥордулар. Онон дьэ билигин Маргарита Решетникова оннуттан Максим Федоров Ньургун ити эриилээх күүстээх подачатын Рита үчүгэйдик эппиэттээтэ. Дьэрэ кисилэрбит оонньуубут салҕанар. Ото бу Саха Республикатыгар төһө элбэх күрэхтэһиилэр ыытыллаллар настольный тенниска, Василий? Күрэхтэһии син балайды ыытыллар. Ол курдук официальнай күрэхтэһии бу республика чемпионата. Ону таһынан оҕолорго даҕаны, ыччаттарга даҕаны син балайды күрэхтэһиилэр бараллар. Дьэрэ. Бу Маргарита Федорова уоннаттан Максим Федоров уонна Маргарита Решетникова олус үчүгдүк эмиэ хомунаннар үс очкону субуруччуллар оннуттан ахсааны биэс үскэ арыы даҕаны атырыбы кыччаттылар ол гаммаан дьэбилигин Ньургун Собарайкин мастер-мастер курдук олус үчүгэйдик быһан көрөрбүт курдук ахсааны өссө төгүл элбэтэн алты үскэ оҥордо. Бу олох күүскэ эмэ оҕуста Ньургун Собарайкин оннуттан атырыыба сүрдэттэ. Ити мээчик сүрдээх түргэнник кэлэр уонна ити по диагонали охсор, ону успейдаандарга киһи ыарырҕатар. Ото бу урут теннис мээчигэ 31 миллиметр буллаҕына билигин оттон төрдүннээх диаметрдаах буолла. Иннигин оттон бу теннис мээчигэ билиҥҥи туругунан арыы улаатан бу экраҥҥа көрөргө, телевизорга көрөргө арыы удобнай буолун диэн кыратык улаатыннаран биэрбиттэр эбит теннис мээчиги. Бу эмиэ 2 тыһыынча сыллардаахха. Олимпийскай оонньуулар кэнниттэн. Иннигин онтон бу тенниһи билиҥҥи туругунан үрдээх элбэх киһи массовай көрүҥ буолбут. 2017 сыллаахха биир хаамай массовай көрүҥҥэ киирбит. Онно 206 дойдуга бу теннис аан дойду чемпионатын ыыталлар эбит. Дойду чемпионатын уопсайа 270 миллион курдук киһи курдук бу настольный тенниһинэн үлүһүйэр эбит. Дьэрэ кисиют салҕанар. Оу, бу эмиэ сыһыккон кэбистэ. Маргарита Решетникова, ахсаан аҕыс биэскэ. Дьэрэ Ньургун Собрайкин. Оккор. Оу, хода. Ахсаан 8-6-ға болла да? 8-6. Аха, 8-6-ға. Этебистен оонньуу буолан эрэр эме. Билин Маргарита подачалыыр. Оо, кода. Ахсаан дьэ 6-9-ка. Олус интэриэһинэй оонньуу буолан эрэр. Оу. 6-10-га маарын отто 9-6-га кыайан иһэннэр ити хиттерин ылбыттара. Билим буолар дьэ 6-10-га. Мен аварта бу партияны опыттаах Ньургун Собарайкин уонна Айына Петрова ылар буоллар буола. Көрдүбүт. Аука барда мячик. 7-10-га буолла. Дьэ, Айына Петрова хайдах подачаларын көрөбүт. Сыһа көбүстэ уонна бу иккис партияны көрбүт курдук Ньургун Собарайкин уонна Айина Петрова олус эрэллээхтик баһыйа туттулар. Уопсай ахсаан биир-бииргэ буолла. Дьэ билигин интириэнэй билигин салгыы оонньуу салгыы буолуоҕа. Оннук оттон кырдык историяны кэпсээн харары полохпутуна аан дойду чемпионата бу остуол тенниһигэр аан маныгытын 1906 сыллаахха тэриллибит Европа континенын чемпионата 1905 сыллаахтан күн бүгүҥҥэ диэри бидин ардаҕаны көппөккө буолан кэллэ. Оннуттан Олимпийскай оонньуулар көрүҥнэрэ бу 1908 сыллаахха аан маннагынан бу 1908 сыллаахха киирэн күн бүгүҥҥэ диэри Олимпийскай комитекка сылдьар, оннуттан күн бүгүҥҥэ диэри олимпийскай чемпионнар бу остуол тенниһигэр таххан иһэллэр. Осон то бу көҥүл тустуу холобура Фила ян бар диэбитта. Бу көҥүл тустууну бартын бас көс биле олорор бу теннис коттон ИТТФ ян эбитти. Бу ИТТФ президенттон Томас Вайкерт диэн киһи эбит. Кинеттон бу теннис сайдарыга хүрдээх улахан төһүү күүһү оҥорбут киһи болар эбит. Дьэр билин онтон биһиги үһүс партия киириэҕэ. Онтон Василий Бээн опыттаах киһи буоларын быһыытынан көрдөххүнэ, кимнээх командалара арый даҕаны ордук курдугуй? Туорта көрдөххө, онтон кимнээх кыайыахтара яһаныгыны? Ел билиини терге уустук, тойы командар паралар иккен тебистеңнер, ол куду ахсаандар оны туохулуур, биир бирге болла, билин үһүс партия болуға, онон дьэ салгыы көрөбүт. Дэрэ олус үчүгдүк эмиэ саҕалаатылар. Ол онотон бу эдэр уол Максим Федоров арый ыксаан хаалла. Онотон дьэ остуолга таппата аалка хон кэбистэ. Хаала! Ахсаан дьэ. Үһэннем көрөн чуут түһэ остолга. Потологу таарыйыста. Максим алҕаһын көнөрүнэн иккис наадалаах бастакы наадалаах очкодон хорунна биир бииргэ буоллахсан. Ну, ахсаан биир бииргэ. Билен айыны подачалыр. Маргарита Мяксан кэбистэ. Дьэрэ, ахсаан 3-1-гэ буола түстэ. Көрүөх бэтэрээ ортон 3 очкону субурута оҕустулар. Бэһи балай эмэ опыттаах оонньооччуларбыт. Бу. Ахсаан 3-2-гэ дэ. Мин хаддарытты бэм бу Максим Федоров кодна Маргарита Решетникова ыадьаларовын. Ол гомантон опыттаах Ньургун Савракиевна Айина Петрова инилерин биэрбэттэрэ буолуйаһаныбын. Ото бу холуура аҕыйах оонньуу кэнниттэн Ньургун Соборайкин эмиэ финалга таххан Василий Румянцевыттан Саха Республикатын биир эмэ хаамыы күүстээх теннисиһин кытта оонньуурун бу оонньуу кэнниттэн кини илистэн быстан хаалбата буолуода. Туох дьаһаныгын? Ото ол барыта спортсментар тулуктаах. Этэргэ бу чемпионакка кинилэр сүрдээх элбэх дьарыгы бараллар. Онон то именно бу ноҕуруусканы тулуйар курдук гына кинилэр бэлэмнэммит уонна эрчиллибит буолуохтаахтар дии саныыбыт. Онон Ньургун тутан ноҕуруусканы тулуйуо дии саныыбын. Бүгүн кини Оонньуу тотон салҕанар. Ахсааммыт сэттискэ буолла. Ньургун охсуута мээчик аукка баран хаалла. Очко эдэр пара буолла сэттэ түөт ахсаан. Дэрэ ахсаан. Даже Отрыв үөскэн хаалла дьэ холобура. Сабарайкын Ньургун Айна Петрова отрывтарын үрдэтэннэр аҕыс төккө оҥордулар. Билигин дьэ эдэр теннисистэр хайдах курдук хомунан киирэллэрин көрүөххэйиҥ. Оттон манныка балаһыанньа ардыгар ыһыллан хаалыкка төптөрүтүн ардыгар оттон хомунар киһи күүскэ хомунар. Онон тобуһырыга олох иннилэрин биэрэр ханаалара оһох. Сабарайкын Петрова иннигин көрөбүт курдук тоҕус тахсаан эрлээтик кыайан иһэллэр. Аут диэн буолла. Эмиэ аут барда. 9-5-кэ. Ньургун билиэн подачалыыр. Зал иһэ учумпу. Оу, күүскэ баайдэ. Оккон көбүстэ. Три тохсуда кыайан табылыбата. Онно. Дьэ билигин биир очко буолланы баар диэни кыайаттарын сөп 15-ке буолла. Дьэрэ алта уоҥҥа олус интэриэһинэй оонньуу буола турар. Оннуттан бу холобура Ньургун Сабарай күнү Айна Петрова оннук пааранан оонньообуттара, бииргэ оонньообуттара хас сыл буолла? Мин ону точно этэр кыам суох, но гынан баран паралар сыл аайы уларыйаллар. Онон кинилэр хаһыс сыллар эбитэ буоллар, точно этэр кыам суох. Иккис партияны кыайдылар. Ахсаан икки бииргэ Сабарайкин Петрова туһаларыгар буолла. Онно. Дьэ кибиргэ билиҥҥи туругунан Сабарайкин уонна бу Айына Петрова олус эрэллээтик теннис хаамыытынан бээлин утарсааччыларын кыайан иһэллэр. Онно блин аҕыйах мүнүүтэнэн халқы киирэннэр оонньуохтара. Оттон өссө тугу кэпсиэххэ билигин холобура оҕолорго хас занятие, хас секция бар ханнык улуустарга? Ото билигин оҕо спортивнай оскуолаларын ситимнэрэ элбээн иһэллэр. Элбэх улуустарга уже билигин оннук филиаллар, дюсча филиаллар үлэлииллэр. Онно анал идэлээх тренердэр оҕолору бу спорт көрүҥэр уһуйаллар. Ол курдук ордук таһаарыылаахтык үлэлииллэр Чурапчыга, Аммаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка, Тааттаҕа, ону тэҥэ Дьокуускай, Нерюнгри, Алдан куораттарга уонна Бүлүү бөлөх улуустарыттан Сунтаарга, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ уонна Үөһээ Бүлүүгэ бу тренердэр ордук таһаарыылаахтык үлэлииллэр, ыччаттары бу көрүҥҥэ уһуйаллар. Дьэ, билин оттон кисибит саҕаланы Төрдүс партия Төрдүс партия барда. Дьэ, бастакы очконуттан көрөбү курдук Максим Федоров бээтигэр бэйэтин хамаандатыгар шубатык кон бастакы очкону аҕалла. Ахсаантон оо хада икки нолго буола оҕуста. Икки нолга. Оу, чубадык быста, онуттан көрөбү курдук. Ахсаан, үс нолга. Отрыв баар курдук, огомоотон опыттаах дьоннор хомунуохтарын эрэ наада болар ол. Бу сырыыга Максим Награсновкалар үчүгэй, онон кини бу партияны дьэ ыларга эрэллээх буолуохтаахтар. Онно. Оо, бу. Ахсаан дьэ 4 нолга. Отрыв баар курдук. Бу улахан көртиһигэ 4 нолга аан дойду таһымыгар уже улахан отрыв буолан тахар була айыбытта. Ода дьэ теннис карааһыны буолар. Кыайахтарын дөһөп, хотороторун дөһөп, онтон дьэ ол иһин дьэ бу күрэхтэһиин тириэһэ онно сытар буоллаа дии. Дьэрэ, Ахсаан дьэ, күт бииргэ буолла. Мээчик үөһэ күөрэйбитигэр Ньургун сыыһа туппата. Оннук отто хөп ол сөпкө хамсанна, онуттан атакалыыр удар оҥордо. Бу төрдүс партияҕа бастакы очкотун бэйэтин хамаандатыгар олус үчүгэй аҕалла. Дьэрэ, ахсаан 5 бииргэ. Олус интэриэһинэй. Олус интэриэһинэй дьэ оонньуу буолар. Дэрэ, ахсаан алта бииргэ буолла. Олох улаханнык хомунан киирбиттэр. Сетка буолла, судьуйа илиитин көтөхтө. Э, оннук эбит. Оо, хада. Ньугун Сабарайкины көрдүбүт. Отто бу оннук быһыылар улахан класстаах маастардар оҥороллор. Оннук кини иккис очкотун бээтин хамаандатыгар, ато бээтин тугар аҕалла. Бу. Ахсаан дьэ алта кигэ. Дьэ, бу сырыыга эдэр пара настроя күчтээх курдук. Кинилэр алта кигэ пока инники иһэллэр. Хада. Хэтте кигэ. Ыһыллан эрэллэр дэ. Ньугун Сабарайкин уонна Айына Петрова тугура мөккүһэллэр. Дьэ олох шырдык оҕуста дьэ. Айына Чубаатык биэрдэ. Ону тача Максим Федоров арый ыксаан кэбистэ. Грубая ошибка, Халатина. Кыл мүччү аавакка баран хаалла мээчик. Чугаһан эрэллэр, хэттэ түөкэ буолла. Онно. Да блин, туох барта буолан таххан сөп. Оу! Хэттэ бэскэ. Да икки очко отрыв хаалла, марын төрт очко отрыв этэ. Билигин да Ньугун Сабарайкин эмиэ улахан маастар буоларын быһыытынан олус үчүгэйдик оккон очкону аҕалла бэйэтин хамаандалар. Дьэ даҕа алта хэттэҕэ буолла. Это хомунаннар көрөрбүт курдук ох хитэн кэллилэр биир халгын хаалла хитэллэрэ. Онуттан Хадда буоларын да көрөппөй. Дьэ Ньургун Сабарайкин подачалаан эрэр. Оу! Максим Федоров Александр кэбистэ. Ити сетканыгар скидка диэн приему оҥороору гымда кыайан табылыбата. Сетканы нөҥүө кыайан таһарбакка хаалла. Ахсаан хэттэ хэттэҕэ. Тэҥнэстэ. Бу. Хада. Онтон туох тем буолла да? Эдэр пара минута ылла. Онно. Онон билин биир минута тохтобул буолар. Ол биримэ кинилэр арыы дуоскуйуохтаахтар, сүбэлиэхтээхтэр. Улуйан хаалар буолаа деді. Чубадык кыайан Үчүгэй отрывтаан иһэннэр итиһиттэрин ыллар. Билин дьэ хайдах-хайдах буолара биллибэт. Дьэрэ, ото бу хамаанданы ким илдьэ унутун бу ким сүбама биэрэ турар Василий? Эдэр параларга Михаил Колобысов республика биир күүстээх оонньооччута сүүмэрдэмэх хамаанда чилиэнэ кинилэргэ сүбэ-ама биэрэ турар. Кинилэр туох сыыһаларын халтарын ыйан биэрэр буолуохтаах уонна оонньууларын хайдах уларытаннар бу очкону ылыахтаахтарын сүбэлиир-амалыыр. Оттон бу өттүгэр Эмиэ кинилэргэ сүбэни-аманы Ефимова Александра Ньурба кыыһа биэрдэ, сөптөөх сүбэни-аманы биэрбитэ буолуо дии саныыбыт. Онон дьэ билигин саамай эппиэттээх түгэн үүннэ. Эдэр пааралар хотторон иһэллэр сэттэ аҕыска. Но билигин кинилэр туох баар күүстэрин түмүөхтэрин наада уонна очкуга үллүөхтэрин наада. Дьэрэ Эмиэ тете Федоров ыксаан кэбистэ. Уонна ахсаан тоҕус сэктэҕэ буолла. Та отрыв улахан этэ. Бу. Оннуттан киһи ханаатайын үрдээх улахан, оннуттан көрөбү курдук эдэр теннисистэр ханааларын хаддар түһэрэн кэбиспит курдуктар. Билигин дьэттэн көрөхпүт халкы хайда буоларын. Оу! Оо. Ону көрөбүт курдук. Дьэ бүтэһик алҕаһы Рита оҥордо иннигинэн үһүс партияҕа 11 сэттэ ахсаанынан Сабарайкин Петрова паара Баһыйа тутта. баһыйа Оннуттан тутта. республика быйылгы кыһыл көмүс медалын Түөстэрэ кэтэр буоллулар. Өссө төгүлдэ этэбит Ньургун Сабарайкин уонна Айына Петрова. Онтон биһиги бу эдэр паараларга таххан маннык улахан торсуон оҥорбуттарынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Иккис даҕаны миэстэ улахан ситиһии. Иннигин оттон Максим Федоров уонна Решетникова Маргаританы эмиэ дохсун тустаһынан аадалыыбыт. Иккис миэстэ буолаллар. Оттон үһүс миэстэни Ефимова Александра уонна Эртюков Михаил пааралара ылбыта. үһүс бириистээх миэстэни. Отон Василий кыратык бу бэйэҥ көрүҥүн туһунан, теннис туһунан кэпсии түс. Бу холобура тенниһинэн оонньоотоххо доруобуйаҕар туох туһалаах буолар эбитий? Онтон хас саастарыгар диэри дьэ бу остуол тенниһинэн оонньуохха сөбүй? Раздирать тем буолар. Манна Петрова Айина, Ефимова Александра Ньурба, оны таһынан кинилэри утары Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас уонна Валерия Владимирова Ньурба. Көрүөххэйиҥ, мэханавар интэриэһинэй. Онуттан олус эмиэ тыгаһанаах киһи буолар ола. Манан титулларынан, кыайыыларынан, хотуларынан көрдөххө, ханнык команда күүстээх курдук ыласый? Дьэ, бу кыргыттар эмиэ бары тэҥ күүстээх спортсменкалар. Эмиэ киэн ото бары атын паарлары кыайаннар кинилэр бу финалга таҕыстахтара буолуо. Онон то мин билигин эмиэ хайалара да бу хамаанда кыайыа диэн этэр кыаҕым суох. Иккиэн тэбис тэҥ байылаах кыргыттар онон дьэ остуол көрдөрүө буоллаа дии. Оннук. Ото бу билин аҕай кимнээх Ньургун Сабарайкин уонна Айина Петрова оонньообуттарыгар кинилэргэ тон тренер курдук сүбэ биэрэр Александра Ефимова Ньурба таххан оонньоон эрэр. Билин киниттэн Петрова Айиналыын пааралаһа сылдьаллар. Онон дьэ билин хайдах кини оонньуурун көрүөхпүт. Онтон анараа паараҕа өссө Саантан Хумарова Александра Ефимова Ньурба уонна Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас уонна Валерия Владимирова Ньурба. Бу кинилэр иккиэн күөх, халлаан күөх уонна араҥас формалаахтар. Оттон анарааҥҥы хамаанда көрөбүт курдук кыһыл формалаах. Оонньу билин көрөхпүт. Хайда буоларын дьэ разминка туох буолар бу? Күрэхтэһээччи кыргыттар бу площадка таҕыстар билин аҕыйах мүнүүтэ разминка буолар. Ол кэнниттэн күрэхтэһии салҕаныаҕа. Халлаан күөҕэ формалаах Федор Варина Мэҥэ Хаҥалас сүүрүттэн төрүттээх. Онтон кини кытта бииргэ паараҕа үлэлиир Владимирова Валерия, кини Ньурбаттан сылдьар. Иккиэн республикаҕа биллэр-көстөр оонньооччулар. Ону тэҥэ Петрова Айыынаны уже билигин кэпсээбиппит. Ону тэҥэ кинини кытта Ефимова Александра бэйэтэ Ньурбатта сылдьар. Эмиэ республика биир күүстээх оонньооччута. Төрдүөн биллэр-көстөр оонньооччулар. Онон дьэ билигин күрэхтэһии түмүгэ хайдах буолуон ону көрөбүт, күүтэбит. Онно. Олус интэриэһинэй. Оонньуулары уолата бу Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтиттэн теннисистэр үрдээх кэнники кэмҥэ таккатылыы тураллар. Онтон ити туһунан туох диэн кэпсиэххин сөбүй? Мэҥэ Хаҥаласка Чүүйэҕэ кырдьык остуол тенниһэ сайдыбыт диэн этиэххэ сөп. Манна бастакы тренеринэн Игнатьев Александр Георгиевич үчүгэйдик таһаарылаахтык үлэлээбитэ. Бу Кылыбысов Михаил, Федоров Арина, Федоров Максим бары бу Чүүйэттэн төрүттээхтэр. Уонна тренер Учуутал быһыытынан Яков Арманович Ларионов эмиэ таһаарылаахтык үлэлиир. Уонна оҕолору дьэ бу спорт көрүҥэр уһуйууга эмиэ бэйэлэрин элбэх сыраларын биэрэллэр. Оннук. Дьэрэ, ахсаан биир иккигэ буол түстэ. Билигин оттон Федорова Айына уонна Владимирова Валерия кыайан иһэллэр. Эттэн тэҥҥэ буолла. Билигин онтон Айына Петрова уонна Александра Ефимова тэннээтилэр. Дьэрэ, ахсаан икки-үскэ буолла. Көрүөххэйиҥ, хайдах буоларын. Бу оттон кыргыттартан биир кыайбыттара Дальнай Востокка тиэн эмиэ оонньуохтаах. Ахсаан икки чөккэ. Икки чөккө буолла. Хада олох шөйдүк шөп баатык дьэдьэ өйдөөх баатык окхон бээтигэр бээтин командатыгар очкону аҕалла. Сөбү да санаан таһаарабын Ньурба кыыһа Александра Ефимова. Ахсаан үтүө чөккө буолла. Биир төҥҥө тоҕустулар. Бу. Остуолу таппата. Валерия Владимирова. Дьэрэ хада туох буолла манна? Ахсаан бес төккө. Айына Петрова уонна Александра Ефимова хапсыһыны кыайан иһэллэр. Бу ахсаан биэс бэскэ буолла. Көрөбүт курдук олох үчүгдүк эмиэ үлэлээн Ньурба кыыһа Валерия Владимирова ылла. Алта биэскэ буолла ахсаан. Оннук. Сэттэ биэскэ. Интэриэһинэй. Оонньуулар буолла. Хада. Сэттэ алтаҕа. Ефимова Александра күүстээх утары атаакалар охсун оҥордо. Иинигин очкону ылла, алта сэттэҕэ буолла. Ахсан аҕыс алтаҕа. Чумпура зал иһэ улуу чумпу. Киһи барыта бу остуолу көрө олорор. Уопсай өттө бэһэ хас остуолунан? Бэһэллэрэ күн хас остуолунан күрэхтэһии барда? Бэҕэһээ манна аҕыс остуолунан күрэхтэһии барбыта. Онтон бүгүн ити финалга биир остуол хаалла. Атын остуоллар үллэбэттэр. Онон бары бу биир остуолу финальнай хапсыһыылары көрөбүт. Оннук. Тоҕус сэттэҕэ буолла. Оо, тоҕус аҕыска. Айна Петрова дьэ үрдээх уһун тыннаах кыс эбит. Билин аайы оонньоон таххыбыта финалга. Онуттан иккис иккис кыһыл көмүс медаль иһин кииситигэр субуруччу киирэн оонньуу сылдьар. Аҕыс уоҥҥа. Дьэ уон биир аҕыска, онуота бастакы партияны көрөбү курдук олох үчүгдүк оонньооннор Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас уонна Валерия Владимирова Ньурба баһыйа туттулар бээлэрин утарсааччылара. Кыттааччылар тустарынан аҕыйахтык этэр буоллахха, Владимирова Валерия уонна кини кэргэнэ Владимир Константин Ньурба куоракка бу хас да сыл буола олорбуттара. Кинилэр тиэннэр бу Ньурба улууһугар остуол тиэнийэн сайыннарыыга бэйэлэрин олох улахан кылааттарын киллэрдэр диэн этиэххэ сөп. Били Ньурба спортсменнара республика күрэхтэһиилэригэр ситиһиилээхтик кыттар буоллар. Бэйэлэрэ даҕаны улахан күрэхтэһиини көтүппэттэр. Республика биир биллэр оонньооччулара Валерия улуус дьаһалтатыгар экономика салаатыгар үлэлиир. Оттон Владимиров Константин оҕолорго уонна улахан дьоннорго спорт остуол тенниһигэр тренеринэн үлэлиир. Дьэ билиэнтон халқы кыгытыбыт кириннэр оонньуохтара. Онотон иккис партия саҕаланар. Оттон Арина Якутскайдааҕы педколледж иккис курсун студентката. Эмиэ республика биллэр күүстээх теннисистката. Дьэ, ахсаан иккис партиябыт бибигэ буолла. Петрова Инна билигин теннискэ киэҥник тутуллар топ-спин диэн приемы толордо уонна наадалаах очкону хурунна. Ахсаан үсүккиэ. Подача кыайан тахсыбата. Билигин подачалыыр. Үсүскэ буолла. Үстүү буолла, Айыына подачалыыр. Оо, дьэ билин көрөбүт курдук оттон Айыына Петрова уонна Александра Ефимова баһыйан иһэллэр. Онуттан отрыв таҕыста. Бэс үскэ буолла. Бэс үскэ. Бу. Алта үскэ. Сүрдээх үчүгэй топ сибиннэри быраҕаллар кыргыттар. Дьабытайдаах оонньуу буолар буолла. Оок. Ахсаан дьэ алта төккө. Бу сырыга охсуу кыайан табыллыбата. Бу сырыга оттон Мэҥэ Хаҥаласка Арина Федорова Шуббадык дede. Бэйэтин хамаандатыгар наарлаах очкону аҕалла. Хада! Алта бэскэ. Дьэ икки да өттүттэн сытыы оонньуулар баарталар атакующай стиллээх хэрэҥардар тахханнар киирсэ сылдьаллар. Онуттан көрөбүн курдук олус интэриэһинэй. Настольный теннис көрөр то кырдьык олох үчүгэй баайбыт киһи инне бүргүс диолорун көрөр. Алта алтаҕа буолар түстэ. Динамичнай баайдык уонна түргэн баайдык барар. Ол иһин көрөргө сүрдээх интэриэһинэй. Ото Россия чемпионаты ханнык Россия субъектара, ханнык Россия регионнара күүскэ теннис сайдан турар билиҥҥи туругунан? Ото Россия соҕуруу регионнарга биллэн турар күстээхтэр. Москва, Питер, Оренбург, Воронеж командалар биллэн турар күстээхтэр. Тоҕо кинилэр банда күрэхтэһиилэрин наһаа элбэх уонна чугас-чугас сыталлар. Ол иһин манна күрэхтэһиигэ элбэхтик сылдьаллар, элбэхтик кытталлар. Ол иһин түмүктэрэ үчүгэй. Хадаҕы сэттэҕэ буолла. Дьэ, 9 сэттэҕэ. 8 аҕыска буолла да? 9 сэттэҕэ. 9 сэттэҕэ буолла. Оннук. 9 уоҥҥа. 9 аҕыска. Бырастыы гына. Ефимов Александр эти топ спиннерэ быраҕаттыыр. Табылыннаана сүрдээх күүстээх эргиилээхтик бар ол иһин ыларга күчүмэҕэй. Оо, абытай күүскэ оҕуста бу Ньурба кыыһа Валерия Владимирова. Онтон ахсааны 80-ҥа оҥордо. Партия бүттэ. 81-гэ. 11 аҕыска ахсаан иккис партияны эмиэ кыайдылар кыргыттар. Онон уопсай ахсаан 2-0 Владимирова Валерия уонна Федорова Арина туһаларыгар буолла. Оннугар эрэллээхтик кыайан Ахсаан пока 2-0. Оттон манна бу холобура теннис ракеткатыттан бу оонньуу хайысхата төһө туохтаах буолан таххарый оруоллааҕый? Билигин бу инструмент ракетка оруола сүрдээх улахан. Ону тамана накладка арааһынай буолар. Сорохтор гладкай эрэһиинэни туһаналлар, сорохтор шипканы туһаналлар. Ол батараастаах арааһынайдык тэйитэр, арааһынайдык сыһыарар. Ону спортсменнар дебетлергэ сөптөөх накладканы, сөптөөх маһы буланнар ол туохтуллар. Онон ол оруола эмиэ эмиэ улахан. Онно. Мұны оонньуур эмиэ ракетканан табыллан үчүгэй оонньуоххун сөп. Дьэрэ бастакы үһүс партия бастакы оскуолаларын Петрова Айына уонна Александр Ефимов сурунулар. Онон Максам бибиге бол түстэ. Бу. Үһэ баайынан күдээртэн оққан кэбистэ сыһа. Ахсаан 1-2-ге. Мээчик сетіне таарыйан мына остуолга хырлаан хаалла, ол иһин мына кыайан ылбатылар. Оо! Ефимов Александра дьэ күүстээх быһыыта наадалаах очкону аҕалла. Тэҥнээтилэр 2-2-гэ буолла. Көрдөххө, хатыҥыр нарын баай кыстааны теннис ракеткатында удара оккута оаас күүстээх баала. Ахсаан 2-3-кэ. Ахсаан 2-3-кэ буола түстэ. Оҕуста онуттан көрбүт курдук билигин. Оо, бу. Өссө күүскэ оҕуста эмиэ очко кэллэ. Үрдээх үчүгэй. Александра Ефимоваттан очко наарлах очколарын аҕалтаан аҕалтаан эрэр диэххэй. 3-3-кэ. Бу. Оо! Бу Ньурба кыһа Валерия Арина Арина Федорова. Маа Хаҥалас кыһа эмэ. Олох күүскэ оккор. Ахсаан дьэ 4-үскэ буолла. 5 5-үскэ буолла. 5-үскэ буолла. Оу. Дьэ, Маа Хаҥалас кыһа Арина Федорова оккордоххор эмэ. Ото бу кыргыттар бээлэрин тохторо хайдах киирсибиттэрэ? Личная зачетка. Бу кыргыттар эмиэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Мин билиэн точно хаһыс миэс буолбут этэр кыам суох. Но гынан баран Куһаҕан оҕохтор дьэ. Куһаҕан оҕохтор. Инники Республика лидердэрэ буолла. А, лидердэр буолла. Дьэрэ 7-4-кэ. Оо! 7-5-кэ буолла. Билигин оттон бу Арина Федоровна, Валерия Владимирова кыайар түгэннэригэр кинилэр чемпионка буолаллар. Кинилэр чемпионка буолаллар. Онон дьэ билигин туругунан Арина Петрова, Александра Ефимова күүскэ үлэлиэхтэрин наада. 6-8-ка буолла. Томанна зал иһигэр Арина Петроваҕа, Александра Ефимоваҕа арыый даҕаны көрөөччүлэрэ элбэх курдуктар. Ол команда 6-9-ка буолла. 7-8-ка буолла счет. 7-8-ка. Бырастыы гынан. Билигин Валерия Владимирова подачалыыр. Оо, хада. Дьэ ситэн кэллилэр, аҕыс аҕыска буолла, ахсаан тэҥнэстэ. Кыргыттар тиэҕэ тиэ киирсэр ханаалаахтар. Оу! Аҕыс тоҕуска олус интэриэһинэй оонньуу буолар. Оо, хара бу. Хайдахтаах Александра Ефимова биэрдэ бере. Көрүө охсунуй. Сирдээх үчүгэй охсуу буолла. Ахсаан тоҕус тоҕуска. Мээчик күүскэ уонна күүстээх эрийиилээхтик барда. Дьэ, 90-ҥа билим буоллар биир очкону ыллар да кыайаллар, оттон кыһыл формалаахтар биир очкону ыллахтарына больше меньше буолуоҕа. Оо, хада, Кыайыылаах охсуу буолла. Арина Федорова кыайыылаах оххуну аҕалан быйылгы 2019 сыл республика Саха Республикатын кыайыылаахтарынан парнай Теннискэ остуол тенниһигэр кыайылаан таҕыстылар Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас, Валерия Владимирова Ньурба. Дьэ хайдах оонньуу буолла Василий бэйэҥ көрөргөр? Сүрдээх интэриэһинэй оонньуу буолла. Валерия уонна Арина күүстээхтэн дакаастаатылар. Эрэллээхтик 3-0 ахсаанынан кыайаннар дьэ кинилэр кыһыл көмүс медали ылар чиэскэ тигистилэр. Ото Айына Петрова Амма кыһа буоллар бүгүн бүгүн күннээххэ кыһыл көмүс медали Ньургун Сабарайкины кытталбыта, онтон дьэ үрүҥ көмүс медали бүгүн кини эмиэ олус интэриэһинэй киирсиигэ Александра Ефимованы кытта ыллылар. Онтон икки үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс медаллаах дьиэтигэр төннөр буолла. Дьэ эрэ билигин эр дьоннорго финальнай оонньуу буолуоҕа эмиэ оттон Парнай оонньуу. Манна оллор Михаил Өртюков, Ньургун Собарайкин, Михаил Хылыбысов уонна Юрий Тотонов дьэ абытай киирсиилэрэ буолара буолуо. Встречу обслуживает судейская бригада в составе ведущий судья Максимов Виктор, город Якутск, судья-ассистент Иванова Розалия, Сунтарский Прошу судьям приступить к своим обязанностям. Дьэ, Таатта уолаттара иккиэн биир хамааннаах киирэннэр киирсэн эрэллэр. Ол курдук оттон өссө биирдэ Этин Хараун, Михаил Арчуков уонна Ньургун Сабарайкин иккиэн биир хамаандалар. Онтон анарааҥҥы хамаандаҕа этэр буоллахпытына Михаил Кылабысов Мэҥэ Хаҥалас, Юрий Тотонов Чурапчы. Манна этиэххэ наада бу Ньургун Сабарайкин уонна Михаил Арчуков иккиэн Таатта кыйытыттан төрүттээхтэр. Кинилэр бу кэккэ сылларга Ньургун Чурапчы чийэн көмүскээбитэ. Михаил Амма чийэн көмүскүү сылдьыбыта. Ол гынан баран кинилэр быйылгы сылга төрөөбүт түөлбэлэрэ төннөннөр, төрөөбүт үөскээбит Таатталарын улууһун чиэһин көмүскүү сылдьаллар. Ол курдук бэҕэһээ хамаандан куоталаһыыга кинилэр Таатта улууһун хамаандата республика чемпионун аатын ылбытыгар бу икки уол саамай быһаарар оруолу оонньообуттара. Оннук. Дьэ киси билигин онтон разминка хада уоттарлох. Оттон бу кыһыл формалаах уолаттар эмиэ эдэр кэскиллээх оонньооччуларбыт. Михаил Клабысов Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтиттэн төрүттээх. Кинини кытта бииргэ оонньуур Татонов Юрий, кини Сунтаартан төрүттээх. Эмиэ республика биир биллэр, кэскиллээх эдэр оонньооччута. Юрий Тотонов Сунтаартан төрүттээх, ол эбэтэр кини билигин Чурапчыга чочулла сылдьар. Иннигинэн кини Чурапчы улууһуттан бу күрэхтэһиигэ кэлэн киирсэ сылдьар. Ол гомоттон кини төрөөбүт түөлбэтэ кинтэн киннэ ханта хааннаах тиэрэ буоллахына кинэ кини Сунтаар улууһуттан төрүттээх уол буолар. Дьэ билигин оттон киирсибит саҕаланан эрэр, уолтар разминкаланан бүттүлэр. Көрөбүт курдук дьэ билигин Михаил Эртюков уонна Ньургун Сабарайкин халлаан күөх футболкалаахтар. Онтон дьэ хара кыһыл кытархай харайыкай Михаил Колобусов, Юрий Тотонов. Дьэ киси хаҕаланна. Олус интэриэһинэй оонньуу буолар буолла. Хада! Көрөбүт курдук, Ньургун Сабарайкин, мастер мастер курдук. Бастакы очкону аҕалла. Оннук. Олох үчүгдүк аҕалла. Дэ ахсаан иккин олго буола түстэ. Буола оҕуста көрүө бэдэрээт түгэр. Онтон Ньургун Сабарайкин, Михаил Эрчуков билиҥҥи туругунан оонньууну баһылык өһүлүү сылдьаллар. Дьэрэ бастакы очколарын уолаттар бээлэригэр аҕалаллар. Онтон Юрий Тотонов олох үчүгдүк оонньоон бастакы очкону бэйэтин хамаатыгар аҕалла. Кылабыса бити сыа хон бистэ. Лена Саныч бигэ. Оо, кода. Тотонов үчүгэй охсун оҥордо. Онно Юрий Тотонов. Мээчигэ эргиллибэтэ. Ахсаан 2-3-кэ буолла. Биһи Николаах кэскиллээх теннисистэр буплаабы Кылабыса буна Тотонов. Ахсаан көрбүт курдук тенниһэ оҕуста. Маны этиэхпин баҕарабын, Михаил Кылабыса бу алтынньыга Пермь куоракка «Наследие» диэн ааттаах Бүтүн Россия турнирга кыттыбыта уонна маастар нуорматын толорбута. Манна кини Курашкытын ыла иликтэ. Нуорматын толорбута. Ол гынан докумуоннарын пока ыыта илик. Маны этиэххэ наада, кини бу Россия биир күүстээх оонньоото Сабитова диэн Нижний Новгород оонньооччутун кытта булка баараа киирэннэр 64 параттан иккис миэстэни ылан үрүҥ көмүс медаль ылбыттара уонна Миша онно маастар нуорматын толорбута. Олох үчүгэй оонньообуттар. Хада бу көрбүт курдук ахсаан 3-5-ке буолла. Михаил Кылыбысов оттон өсөрүгүлэ саҥатын аһарабыт Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтиттэн төрүттээх. Хада уоттар олох ынырыктар уонна көрбүт курдук кыл мүччү кыл мүччүттэн мээчикпит остуолу таарыйбакка атаакалыы сылдьыбыттара уолаттар дигинэн аннааҥылар буол көмүскэнэ сылдьаннар дите кыайылаах таҕыстылар. Оо, хада. Уоттар да абатай оонньууну кытта. Кытаанах оонньуу буолла. Үөһэттэн кэлбит кэлбит мээчигэ Ньургун күүскэ хайда. Анара остолго сүтэн кыайан төннөрбөтүлэр уолаттар. Ахсаан эмиэ тэбис-тэҥ буолла. 5-5-кэ. Хада олох сетка кырсынан барар дии мээчикпит олох таарыйа таарыйбачча сетканы үрдүнэн олох кыл мүччү айанныыр онуттан көрбүт курдук ахсаан 5-6-га буолла. Абыдан интэриэһинэй оонньуу буола турар. Оо, хада. Ото бу тенниһи туох диэн ааттыылар дии? Пинг-понг диэн ааттыылар. Оттон мен билэбинэн пинг-понг уонна теннис тус-туспа көрүнэр. Ону туох дьаһаныгын Василий? Хайдах этиэххэ сөбүй? Ото пинг-понг диэн итикини атын уларытан оннуга эмиэ ааттыыллар. Ото ол гынан би остуол тенниһэ диэннэн билинэбит уонна кини олимпийскай программа настольный теннис диэн кулуратыгынан аатан сылдьар. Күрэхтии ол быраабылаларын ыытыллаллар. Международная федерация бигэргэммит быраабылаларын быһыытынан күрэхтэһиилэр бары ыытыллаллар. Онно. Оо, хада. Дилер. Көрбүт курдук Михаил Кылыбысовна, Юрий Тотонов, Хадар Кураш хабан эрэ курдуктар. Уоттар олох бэккэ оонньооннор. Көрбүт курдук 8-6-га инники күөҥҥэ таҕыстылар. Бу. 9-6 9-ка ол. Эртюков Михаил охсуута аукка баран хаалла. Уолаттар тохсус очколарын хоруннулар. 9-6 буолла. Биэтэк чугас, ол гынан ким урут таххара биллибэт. Оо, дьэрэ быһырыга оттон Юрий Тотунов аһары күүскэ хоммүстэ. Иннэ гынан онтон утарсааччыларыгар биир очкону бэлэхтээтэ. Оо! Көрөрбүт курдук дьэ. Дьэ сүрдээх түргэн оонньуу буолла. Онно 8-9-ка. Онно олох эдэргэ ылы мээчик кыайан оскуола булбата. Ол иһин ити очко баран хаалла. Дьэрэ 9-9-ка. Отрыв улахан курдук этэ. Билим буолар дьэ. Дьэ тэбис тоҥонньу буола турар. Онно тенниһи. Тоҕо тэбис тэҥнэр. Эрбии биитин курдук 9-9-ка. Дьэрэ Михаил Кылабысов уонна Юрий Тотонов. Уоттар олох Остурдырынырык көрбүт курдук нааҥылартан Михаил Артюков, Ньургун Сабарайкин холку бааты кайдалар. Спокойный дорваттар. Бо. Көрөбүт курдук. Михаил Кылабысов скидка диэн прием оҥорору мячигин ауккытан истэ. Небилин бэлэмнэрэллэр уолаттар. Дьэрэ, онно 11-9-ка бастакы партияттан ыарахан быһына киирэн бараннар Михаил Артюков, Ньургун Сабарайкин Таатта талыы ыччаттара олох үчүгдүк дьэ бээлэрин өттүлэригэр оҥордулар. Оннуттан бастакы партияны кинилэр ыллылар. Ньургун Сабарайкин маастар норматын бу ыам ыйыгар толорбута. Онно кини Барнаул куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы маастар нуорматын толорор квалификационнай турнирга ситиһиилээхтик кыттыбыта. Манна кини Сергей Фищев диэн Воронеж маастарын кытта эр дьон паараларыгар кыттаннар элбэх паараттан иккис миэстэни ылбыттара уонна үрүҥ көмүс медаль наградалламмыттара. Инньэ гынан ол турнирга Ньургун Сабракин маастар нуорматын толорбута. Билигин докумуоннарын барытын хомуйан, ситэрэн-хоторон бу Российскай Федерация спордун министерствотыгар ыытыахтаах уонна онно кини бигэргэнэн сотору кэминэн докумуонун илиитигэр тутуо диэн эрэнэбит. Онно. Тобохлуура мастер норматын ылан бараҥҥын докумуоҥҥун хомуйан ыыттаххына кинилэр буоллар көрөн бараннар төһө өр буолан бараннар бу мастер норматын докумуонун туттарааччылар. Онно син балай да бириэмэ аһар. Тоҕо диэтэххэ онно тиһэм все-таки бюрократическай туохтар харгыстар эмиэ бааллар. Ол гынан баран докумуон бардаҕына бириэмэтигэр син сөбүнэн көрөннөр быһаараннар уже бигэргэтэн маастар нуорматын туһунан классификационный кинескини ылыаҕа диэн биһэрин эбит. Ол кэнниттэн эппитим курдук Михаил Колобусов эмиэ толорон турар. Ону кини эмиэ ылыа диэн эрэнэбит. Ону тэҥэ билим биир күүстээх оонньооччубут Тихонова Оля дьахталларга бастакы рейтинг нүөмэрдээх оонньооччубут бу күрэхтэһиигэ Оо, када. кыттыбата. Кини эмиэ маастар нормалаах күрэхтэһиигэ Верхняя Пышма диэн куоракка билигин күрэхтэһиигэ кытта сылдьар. Онон кыттыбата бу турнирга. Дьэ, Ньургун Сабаракин кураһыгар киирэн эрэр. Бүгүн отто кини 3-5 финал буолартан үһүгэр кыттыахтаах. Ол курдуктан кэрэ аҥаары кытта пааралаһан оонньууга эр дьоннор паараларыгар онуттан личнай зачок эмиэ таххан оонньууга. Утарсааччылар кинини Василий Румянцев билин кэтэһэн олорор. Ахсаанньа үс бигэ. Василий Румянцев уонна Ньургун Сабарайкин бу хаста оонньуу сылдьыбыттара? Ото кинилэр постоянно оонньууллар, потому что республика ото самай биллэр-көстөр икки ведущий оонньооччу буолаа дии. Онон кинилэр хөрүгэй бу маннык чемпионаттарга куруук кинилэр финалга таххаллар. Сирэй ахсааннарын мин этэр кыаҕым суох, но ол гынан баран Василий Румянцев арыйданы баһыйара буолуо. Но ол гынан билигин Ньургун уже эмиэ маастар нуорматын толордо. Онон билигин кинилэр тэҥҥэ киирсэллэрэ буолуо дии саныыбын. Бу олох үчүгдүк очко аҕалла бээтин хамаандатыгар Ньургун Собурайкин. Оок, дьэрэ. Сыһы комүстүбүт, аннынан ахсаан икки чөккө олла. Дьэрэ билиэнтон оонньуу халханар. Юрий Тотонов, Михаил Кылыбысов подачаны биэрдэ. Оо, хада. Уоттар эмиэ де эккэритэр аакка сылдьаллар. Онуттан чобаадык дете. Хоннор отрывы кыччаттылар диэххэ. Үс төккэ. Оо, десео комистибит. Ахсан үс беске олла. Михаил Кылыбысов дьэ Юрий Тотоновка сүбэ-ама биэрэр, наһаа ыксаама иир, оонньуохха иир, оонньуу билин көрөппү хайда буолар. Оо. Дьэрэ, ахсаан алта үскэ. Алта үскэ отрыв эмиэ таххан кэллэ. Нэрэ алта төккө. Интэриэһинэй киһи буолан арар эме. Бу партия интэриэһинэй, олус интэриэһинэй буолар уолу. Бу сетка үрдүгэ хас сантиметр буолар? Точно да кыам суох, барыта быраала быһыытынан барар. Итэрэ биир очко ахсаан сэттэ төккө. Юрий Тотунов, дьэ, Унтаар уола, билигин Чурапчыга чочулла сылдьар уол. Сыһык хомуста. Ахсаан дьаҕыс төккө ол. Уолаттар тыын ылаллар. Илиилэрин хоттоллор. Михаил Кылыбысов туох эрэйиир. Ол Оксана иир быһалаах. Настороколон диир, хомун диир. Ньирэ Ньургун Сабарайкин. Оу. Көрөбү кудуоттан Юрий Тотуна парыйдааны. Алҕаһаата. Алҕаһаата. Тысыһа халты туттара манна накаллаах оонньууга киһи тугуттан буолуой аны психологиятыттан буолуон сөп дии. Оннук бэйэ буолла дии. Сүрдээх улахан туох нагрузка уонна эппиэтинэс. Ол иһин кыра даҕаны сыыһа халты туттууҥ барыта очкону сүтэриигэ тиэрдиэн сөп. Оннук. Онно көрөбүт курдук опыттаах уолаттар иккис партияны олус арыллаатык. Оннуттан утарсааччылары биир даҕаны эрэл кымын көрдөрбөккөлөр 11 төккө баһыйа туттулар. Иккис партияны 2-0 ахсаан буолла. Бу көрсүһүүнү судьялыы сылдьаллар эмиэ опыттаах судьялар. Первая категориялаах судья Максимов Виктор Дьокуускай куораттан уонна счетчикка олорор Розалия Иванова эмиэ Дьокуускай куорат. Оннук. Күрэхтэһии уосан судьуйалааһын бу остуол тинигэ сүрдээх улахан оруоллаах диэн этиэхпин баҕарабын. Манна биһиэхэ судьуйаларбыт сылтан сыл аайы уопутуран иһэллэр. Бу күрэхтэһиини республиканскай чемпионаты главный судьуйанан бүтүн Россиятааҕы категориялаах судьуйа Алексеев Александр Алексеевич иилээн хаҕалаан ыытар. Кинигэ көмөлөөчүнэн, секретарынан эмиэ опыттаах первой категориялаах судьуйа Платонов Михаил Григорьевич үлэлииллэр. Ону тэҥэ бу бэҕэһээ күрэхтэһии аҕыс остуолунан барбыта. Бүгүн бу биир остуолга оонньууллар. Ону олун таһынан дьэ остуолларга судьуйалар барыта уон ордугуна үс киһи, холбоон барыта 15 судьуйа үлэлээтэ. Бүгүн төрдүс күннэр үлэлээбиттэрэ. Дьэрэ, билигин онтон үһүс партия. Манна оттон Михаил Арчуков Ньургун Сабарайкин баһыйар түгэннэрэ кинилэр кыайыылаах тахсыахтара. Оо, хада. Бу Михаил Арчуков арыы эмэ ыксаата. Иннигинэн эдэр уолтарга биир очкону бэлэхтээтэ хайыҥ. Билин хаддарыттан бу Михаил Кылабысап Настроениета үчүгэй Настроениета олох үчүгэй курдук. Күлэ сылдьар. Асан нол кигэ ол. Билигин кинилэргэ этэргэ дылы хомунуохтарын наада, тардыныахтарын наада уонна эмиэ кыратык рискуйдуохтарын наада. Оннук аа. Оччоҕуна эрэ кинилэр бу күүстээх, опыттаах маастардары кыайыахтарын сөп. Онтум ханаабар кинилэр уже хүтэрэллэр оһох иннигинэн тугу хатыларын барытын көрдө хатыктаат. Защита хайаан көспөккэлэр, турунан көспөккэлэр. Көмүскэнигэ баран хаалбаккалар. Тиһэҕэр тиийэ кистиэхтэрин наада. Нырахсаан биир иккигэ Кылыбысап уонна Тотоноп баайан иһэллэр. Хада. Дэ, Михаил Кылабысов сүрдээх үчүгэйдик скидка диэн приему оҥордо. Мээчик бана сетка нөҥүө өттүгэр чугас түһэн хаал, онно Ньургун спейдаабата. Хада. Абытайдаах оонньуу буолла. Уонна көрбүт курдук. Сүрдээх кырыһыбай. Чуть бииргэ буолла. Эдэр уолтар хомунан киирбит курдуктар. Адарын ары бу хырыгын настарылан хостук оонньоон эрэллэр. Бастакы икки партия долгуйан хаалбыт буолуохтарын сөп. Хада. Чөчкиге. Ахсаан икки чөккө. Эртюков олус түргэнник оонньоото. Один анараа уолаттар успейдаабатылар. Сүрдээҕин түргэнник хатыһыылаах оонньуу буола турар. Оннук. Бу үһүс партияны хаатыр дааны эдэр уолтар ылыктаран табыллар. Ол команда Эрчука уна Сабарайкин түргэн үгэрдик кыайар хаалаахтар. Үс төккө буолла. Бу арый дааны опыттаах убайдар олох сыыс-халты туттун оҥорботтор. Опа! Олус үчүгэй охсуу буолла. Тотонов Юра эти атаакалыр охсуута очкону аҕалла. Уолаттар маладьыастар 5 үскэ ахсаанынан инники иһэлэр бака. Оу! Кыл мүччү таарыйбата мээчик. Онно. Ахсаан 5 төккө. Дьэрэ, 6 чөккө буолла. Тугур оҥороору гыннылар, эдэр уолаттар. Оттон Россия чемпионата кыттарга Дальний Востокка шүдүк ситиһилээтик кыттыах наада буолла ута. Биллэн турар. Дальний Востокка хас киирбиттэр Россия чемпионата кытта бараллар? Мин билэрбинэн биирдэн күрэхтэһиигэ финалга тахсыахха наада. Оччону ол икки киһи путевкалаллар. Россия финалыгар кыттарга путевкалаллар. Хада. Көрөбүт курдук. 8 төккө буолла. Үчүгэй буолан эрэр. Уолаттар бу партияҕа дьа хомуллубуттара харахха быраҕыллар. Онно. Настройдара куһаҕана суох. Ари хаддагара харахтарар уоттаах уолтар. Кыратык хаддара табыллан хаалаабытар уолтар үөрэннэр курашка киирэттерин сөп дьахан. Онон бу партияны ылыахтарын наада хайаан даҕаны. Бу. Оо, дити. Сетка үрдүнэн кыырайан барда. Онто сеткаҕа остуолуна түөрт тиийэн түстэ. Дьэ абытайдаах оонньуу буолан эрэр эмиэ. Оу! Ахсаан дьэ 8-6-ҕа. Михаил Тюков олус үчүгдүк оонньоото. Дьараалхы хада буоллар уолта көрүккайыҥ. Бу. Хада. Шарик манна биһэ тута кэлэн түһэ Оннуттан билигин халхыы дьэ хада буоларын көрөппүт 7-8-ка. Ситэн кэллэр. Оннук Сабарайкин Өртүкөп үһүс та партияны биэрэ ханалара суох. Ону чугуһатан кэллилэр. Оо, киэсэһэ коммуниста Михаил Өртүкөп. Тэнигынан дьахсаан 9-7-ҕэ. Болох. Мээчик эриллэн хаалла балах. Оу. 9-8-ка. Этугара холгаар сипсийэр о. Сүбэлэһэллэр. Сибигинэн сипсийэн берди. Оу. 9-9-ка. Юра иккисен алҕаһата. Эйнин ахсаан тэҥнэһэн хаалла. Бу Кылыбысап олох дигинен шөп бааты коньору уол эбит. Дьэрэ, билигин быһаарылаах подачалар Ньугун Сабарайкин дьэ биэрэр. Оо, дьэ Юрий Тотонов эмиэ сыһыах коммуста Сунтаар уола. Тобуол ыһыллан хаалла дии, шөп бааты коньоон иһэн. Дьэрэ. Юрий Тотунов. Уон оҥо була, дьэ блин, больше меньше. Ол эбэтэр икки отрывтаах команда бу үһүс быһаарылаах партияҕа кыайыылаах тахсыаҕа. Эрэ зал иһэ бары өрөөн-чөрөөн олороллор. Оо, хада. Марын курдук эмиэ Михаил Артюгов Маар дименник сыспыта. Быһырыга эмиэттэн ровно ол балаһаня сыһа комиста. 10-11. 10-11-ге. Хада, уота 12 уоҥа. Сүрдээх үчүгэй охсуу буолла. Үс партияны баһыйа туттулар. Тотунов Юрий дьэ бэйэтин сыһаларын бэйэтэ көннөрдө яхай. Уопсай ахсаан 2-1-ге Сабрайкин, Иртюков туһаларыгар пока. Аны уолаттар дьэ билигин хомунан киирэттэрэ. Онуттан механавар билигин эмиэ тэҥ холс партия буолар оҕоло. Онуттан удача да элбэҕи баара былаах теннискэ. Туох дьаһаныыны Биллэн турар, нууччалыы эттэххэ, везет сильнейшим диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биллэн турар, дьаныардаах дьарык, элбэх күрэххэ сылдьыы, элбэх көлүөнэ тоҕуу ол сүрдээх улахан суолталаах буоллаҕа дии. Ол барыта дьэ оннук оҥорбут объемуҥ барыта бу маннык эппиэттээх күрэхтэргэ быһаарар оруоллаах буолар. Дьэ уолаттар турар сирдэрин ол эбэтэр миэстэлэрин астаһан биэрдилэр. Дьиҥ быһаарылаах хапсыһыы оонньуу саҕаланан эрэр. Дьэ төрдүс партия саҕаланна. Онно Михаил Артюков подачалыыр. Оук. Еще еще где-то. Михаил Кылабысап Юрий Татунов ити сыһа куутар еще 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 бадык окко хатаатын диир. Дьэрэ ахсаан биирбигэ. Уолта тугура сөбүлэһэн таҕыстылар, эдэр уолтар. Оо, хада. Михаил Кылыбысов сыһык комист. Оксан дьэ икки-иккигэ тэбис тэҥ оонньуу хаалынна. Тэҥҥэ түстүлэр. Онно. Оо, хада. Үс иккигэ буолла. Иккискэ. Дьэ бу Ньургун Сабарайкиҥҥа иилистилээх оҕус оонньуу буолан эрэр. Онута финалга мантата таайан сөп дьаһану. Хада! Хада! Олох үчүгэй оонньуу буолла онуттан Ньургун Сабарайки. Охтон иһэн ити мээчик ылла дии. Анна. Кыһыбы оонньуу буолла. Ата бу оннук оонньуулар баар буолна теннис таххан иһэр булла дии. Көрөөччүлэр чахчы бу туохтан оонньуутун астынылар, дохсун тыстыһа буолла, сүрдээх кырыһыбай оонньууну Бу охтон иһэн. Охтон иһин ылыы диэн ити мээнэҕэ итинник табыллыбат. Дьиҥнээх улахан маастар эрэ ылыан сөп. Онно. Элбэхтэ оонньоон, илиитэ атаҕа бара үөрэнэн чуусудаан оҕустаайы гинэтэ. Ахсаан сүүскэ буолла. Эдэр уолтар дьэ Олохотоннук оонньоон, үстэн устурда таххыбыттар. Биир партияны ыланнар үөрэн-көтөн настырыылаахтык оонньууллар буолтар. Оо, хада, чөт-чөккэ дьэ, эрбии биитин курдук тэбистэҥҥэ бар иһэлик. Тэбистэҥ оонньоо. Дьэрэ. Сеталаан таҕыста. Түөрт бэскэ буолла. Билигин Михаил Өртюков. Оу! Сабарай кинне сыһык көмүстэ. Ахсаан түөрт алтаҕа буолла. Юрий Тотонов подачалыыр. Михаил Кылыбысов дьэ кэтэһэр. Бу. Сэттэ дьөккө. Хада, уолтар олох бакка умнуту хомунан таккыбыттар дьэ. Онуттан хайдах эрэ табыллан оонньоон эрэллэр бу партия. Бу. Аҕыс түөккэ буолла. Үчүгэй охсуу буолла Михаил Колобысов. Онно. Көрдөрдө үчүгэй охсууну. Михаил Колобысов оттон бу эмиэ докуменнах докумены хоох мастер диэххэйин. Иннигин оттон оонньуура кырдьык киһи хараҕар бараҕаллар. О, када Михаил Кылабысов. Деме ыарахан хос балаһынтан хайата ме. Ровно стол муннугар таарыйда. Онно Саня тоҕус төккө олла. Уолтар дэ настройдара. Онно такылаахтык ойнон эрэллэр. Күлэ хала хадда буттара хоох буолбут. Бу түөрт уоҥҥа десиэтилэр бу бу партияҕа олох аҥаа кырыы эрэллээхтик баһыйа туттулар. Бүттэ. Ону көрбүт курдук Дедоҕор 11 түккэ иккис партияны эрэллээхтик кыайдылар. Юрий Тотунов, Михаил Кылабысов. Дьахсан икки буолла. Механавар дэ билигин үһүс партияҕа эмиэ интэриэһинэй олох тэбистэн киси буолара буолуо. Онно хардара Юрий Тотунов, Михаил Кылыбысов иккис бу бүтэһик партияны ылбыттарынан көрдөххө, кинилэр баһыйа тутуох курдуктар. Эдэр эрчим элбэҕи эдэр буоллаҕа дии. Уолаттар дьэ настарыналара олох үчүгэй буолбут. Билигин хайдах киирэн оонньууларын көрүөхпүт. Дьэрэ киисибит билигин саҕаланыа. Ону тобу кэнниттэн эмиэ олох интэриэһинэй киисилэр буолаллар. Ол курдук оттон кэрэ аҥардар ортолоругар Вероника Степанова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас, ону таһынан дьэ эр дьоннорбутугар хаамыы күтүллүүбүт оонньуубут Ньургун Сабарайкин Таатта, Василий Румянцев Уус Алдан киисиэхтэрэ. Дьэрэ киси саҕаланна бу. Юрий Тотунович Бадоккор, Михаил Кылабысов. Дьэ бу Кылабысов уккута абытай эбит. Кыргыбай охсуу. Маангаттан иник оккор бу. Эдэр кэскиллээх оонньооччулар. Бу. Ахсаан икки нолга. Дьэ доҕо, эдэр уолтар манна хайаан эрэллэр диэххэй. Убайдарын накаллаан эрэллэр. Заявка оҥорон эрэллэр. Онно Дальний Востокка тиэннэр дьэ. Бу Кылыбысов киитэрэ баазык оонньуур эбит бу. Биирдэ күүскэ оххор, биирдэ кыратык даҕайар. Инньэ гынан дьэ О, араһаанда оонньоон убайдарын ыһан эрэ. Ахсаан үс нол үскэ буолла. Оо, хада. Ньургун Собарайкин, Ньургун Собарайкин, ону то көрөбүт курдук наарлаах очкону бэйэтин хамаанда араҕалла. Ыраахтан кырыһыбайды оҕуста. Онно. Тугу бре сибигинээр о. Сүбэлэһэллэр. Михаил Кылыбусов шөббаты сибигинээр. Бу. Дьэрэ, ахсаан биир түөккэ. Кылыбыса бу парнайга үчүгэй курдук. Отосаачы бэйэтин партнерун команда бигэ бар киһитин Юрий Тотонову үчүгэй бар настройкалары. Ахсаан биир бэскэ буолла. Дьэ доҕор. Када икки нолга кыйтан иһэннэр уолаттар ахса тоҥороннор хитэн ыллылар дии. Эдэр уолаттар бу бэһис партияҕа инник түстүлэр. Онтон Василий Бутенихи билэр киһи буоларын быһыытынан бу Юрий Тотонов уонна Михаил Кылыбызов маннык парнай эр дьонугар бастатахтарына киһи сенсация диэн сөптө. Мин улаханнык онно этиэм суох этэ. Тоҕо диэтэххэ уолаттар уруккатын оонньууллар. Арааны паарада оонньообуттарын иһин биир биирлээн да оонньууга пааратан иһин биир инники сылдьар уолаттар. Онон мин соһуйуом суоҕа дии саныыбын. Оннук. Оо, хада. Эрэ ахсаан икки биэскэ буолла. О, када. Абытай оонньуу буолар дьаҕанна. Тыы, Онно көрбүт курдук ахсаан үс бэскэ. Дьэ, сүрдээх кыраһыабай оонньуу буолла ити перекрут диэн ити приему тутталлар уолаттар. Ыраахтан хардырыта Эристэн иһэллэр. Атаакалар удаардar оҥороллор. Үрдээх көрүөххэ интэриэһинэй уонна кыраһыабай оонньуу буолла. Дьэ билигин пока инники биэс үскэ уолаттар иһэллэр, эдэр уолаттар. Оо, хада. Олох үчүгдүк дьэ наадалаах очкону бэйэтин хамаандатыгар аҕалла Михаил Артюков. Ньугу Сабаракин эбит. Оо, хада, бес беске буолла. Дьэ доҕоор, мен Түөрт очкону хобуруччу ыллар. Бес бииргэ кыайтаран иһэннэр бес беске оҥордулар. Таатта уолаттара. Таатта билигин оттон Таатта улууһун киинигэр, Таатта нэһилиэгэр Владимир Андросов бириһигэр хапсаҕайга эмиэ улахан түһүлгэ ыытылла турар. Онон дьэ, опа! Хада! Гоу! Ахсаан без алтаҕа. Ол интэриэһинэй оннуттан жестко оонньуу буолар. Икки өттүттэн атакующай стиллээх уолтар. Онуттан көрөбүт курдук ахсаан Бес бигэ кэнһэннэр хадара Рославич гынан хааллар. Хааллар да хайдах. 5-6 буолан хаалла счет. Дьэ билигин күрэхтэһии накаала сүрдээх күүрээнэ сүрдээх күүстээх. Уолаттар билин уоскуйаллар. Онно. Өйдөрүн-төйдөрүн булаллар, сүбэлэһэллэр. Ким бу сыыһатын халтатын ыйаллар. Уолтары ким ыйан кэрдэн биэрэ турар? Леонард Архлеев диэн эмиэ бэйэтэ биллэр теннисист, тренер, ол кинилэргэ сүбэ-ама биэрэ турар. Оттон эдэр уолаттарга эмиэ Бүлүүттэн биир эмиэ эдэр кэскиллээх оонньооччу Капитонов Богдан Бэлэм табаарыстара. Табаарыстара сүбэлиир, амалыыр. Үөрэннэттэрэ булла. То туораттан көрдөххө киһи ордук көстөр буолаа дии. Ким тугара сыыһа халты оонньуура итэҕэһэ быһаҕа көстүөн сөп ол ити сүбэ хайаан наада. Дьэ билигин уолта киирэн эрэллэр. Онтон остуолларын буллулар диэххэ. Аркейкаларын баба туттулар. Онтон дьэ билигин. Дьэ бэһис быһаарылаах партия түмүктэрэ чугаһаата дьэ билигин ким ким кытаанах ньиэрбэлээх, ким кыайыыга дьулуурдаах ол кыайыы диэн дьэ Туманна дьарык эмэ өлбөҕө баһара буохта. Те. Хада. Уолтар дьэ. Хомунан киирдилэр, онон махтана алта-алтаҕа оҥордулар. Ахсан алта-алтаҕа. Дьэ доҕор, олус интэриэһинэй онуттан умнуллубат хапсыһыы буолан эрэр. Дьэрэ билигин көрөрбүт курдук Юрий Тотонов. Оу! Бу. Дьэ доҕор, ахсаан хэтте алтаҕа. Тыл мүччү таарыйбата мээчик. Бу олох кып-кыран таарыйбатах Юрий Тотонов подачалыыр. Оу, Арсан дьааҕы салтаҕа ол. Арсан аҕа салтаҕа. Дьэ, блин, эдэр уолтара эккирэтэллэр, хадда эккирэтэллэрин көрүөхпүт. Оу! Ахсаан тоҕус алтаҕа. Доҕор, ол хитэн кэлэн барыннар. Опыт диэн дьизинник болар. Онно. Оу, қада. Дьэ доҕоор, аҕыс тоҕус сэттэҕэ буолла. Олох үчүгэй оонньуу. Маннаттан Михаил Кылыбысов бэккэ оонньоото. Дьэ Михаил Кылыбысов подачалыыр. Опа! Дьэ доҕоор, билин биир очкону ыллар даҕаны парнай зачетка республика Хакахирин кыайыылаахтарынан буолуохтара Михаил Артюков, Ньургун Саваракин. Онон дьэ уолаттар билигин хайдах подачалыылларын көрүөххэй. Бүттэ. Оны көрөбүт курдук кылбар кыайын иһитистилэр. Таатта талыы ыччаттара Михаил Артюков, Ньургун Сабарайкин. Оннуттан бу маннык кырыһыбай оонньууну, маннык накаалаах киһини биһиэхэ бэлэхтээбиттэригэр Юрий Тотоновка, Михаил Кылыбысовка биһимэ барҕа махталбытын тириэрдэбит. Үрүҥ көмүс медали ылбыттарынан итинник синник эҕэрдэлиибит. Дьэ, абылайдаах олус интэриэһинэй оонньууну көрдөрдүлэр уолаттар. Дьэ, Ньургун Сабарайкин бүгүн күннээххэ икки кыһыл көмүс медали төһө кэттэ. Оннуттан билин кини табылыннаҕына сотору кэминэн үһүс төгүлүн финалга таххан дьэ кыһыл көмүс медали былдьаһыа. Бу уолаттар иккиэн Таатта улууһун Кыйы нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр. Кинилэр бастакы тренердэртэн республика биллэр тренер Турнин Назар үөрэппит уолаттара буолаллар. Дьэ, билигин онтон кэрэ аҥардар дьахталлар ортолоругар финальнай хапсыһыы саҕаланар диэххэйиҥ. Манна оттон олус интэриэһинэй киирсии буолар. Ол курдук оттон эһиги иннитигэр Вероника Степанова, Российская Федерация спордун маастара кандидат уонна кини утары Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас. Арина Федорова номнуо оттон кыһыл көмүс медали ылан олорор. Ол курдук кини бу кэрэ аҥардар парный зачеттарыгар олох оонньоон кыһыл көмүс медали төһөр кэппитэ. Моҕайах минутаннара өттүгэр билим буоллар дикини финалга тахсан Вероника Степанованы кытта оонньууга. То манна фаворитынан специалистер Вероника Степанованы сыаналыыллар эбит. Онон дьэ көрүөхпүт хайда буоларын Василий Бээхана. Мин санаабар киэнтэн күүстээхтэр. Арина Федорова былырыыҥҥы чемпионатка эмиэ иккис миэстэни ылбыта. Отон Вероника эмиэ биир күүстээх оонньооччу. Куруук кыттар, инники күөҥҥэ сылдьар, биир эдэр эмиэ кэскиллээх оонньооччу буолар. Республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ. Онон дьэ билигин интэриэһинэй эмиэ көрсүһүүнү көрүөхпүт диэн эрэнэн кэтэһэ күүтэбит. Онно. Мааҕын наһарбын курдук Вероника Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка магистратураҕа иккис курска студентка. Оттон Арина Дьокуускайдааҕы педколледж иккис курсун студентката. Иккиэн студенткалар. Эрэ билин оонньуу хаалынар буолуохтаах. Оннуттан билин аҕыйах мүнүүтэн киирсибит саҕалана. Вероника Степанова оттон бэйэтэ ханнык улуустан төрүттээх? Бэйэтэ Сунтаартан төрүттээх. Кини бастакы тренера Максимов Аркадий Степанович буолар. Онтон билигин Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университетка Тимофеев Владислав Софронович салалтатынан дьарыктанар. Оттон Арина Федорова манна колледжка үөрэнэр, эппитим курдук. Уонна кини тренеринэн республика лидера, маастар Хада. Василий Румянцев эрчийэр кинини. Дьэ, билигин Арина Федорова Мэҥэ Хаҥаластан Бастакы очкотун сорудуна, тону торсааччыта билин көрөрбүт курдук Вероника Степанова тэнни оҕуста. Сааны самыт бииргэ буолла. Кана Арина Федорова неге көңө таҕыста. Ахсаанньа икки-иккигэ. Тэбис тэҥнэр. Тэбис тэҥнэр. Бу. Ахсаанньа үс иккигэ Арина Федорова туһалыгар. Үсүскэ буолла. Дьэ, бибитин курдук тэбистэн оонньуу саҕаланна манна. Дьэ, үстүөккэ. Оо, хада. Төттөккө. Вероника Степанова дьэ Чуббаата күллээн иһэн дьэ хаалан хаалла. Ону бэс төккө буолла. Инники таҕыста. Инники таҕыста. Алта төккө. Арыллаахтык оонньуу сылдьар Вероника Степанова билиҥҥи туругунан Оо, хада. Бэккэ үллээтэ. Үчүгэй баты тоһуйда. Арина. Онно. Бу. Оруобуна хатыланна эмиэ мааны курдук. Бастааны тэҥнээтэ. Арааһына муннукка хаайтылаан, кыыһын да сүүрдэн. Көрөбү курдук. Ахсаанын тэннээтэ Арина Федорова. Оу! Дебуһурга Вероника Степанова. Ахсаан. Хэттэ алтаҕа уулла. Бу. Хэттэ хэттэҕэ. Хэтте аҕыска буолла. Арина Федорова дьэ көрөбү курдук тигинэччи үлэлии сылдьар. Воу! Аҕыс аҕыска. Бу. Ахсаан аҕыс тоҕуска буолла. Дьэ, кыргыттар оонньуулара түргэн тарҕан эбит. Уһуннук баттык оххолос хайабаттар. Дэрэ ахсаан тоҕус тоҕуска. Дэтэ тэннэр олох. Түргэнник быһаарсаллар онно. Оннук. Уһаабакка кэҥээбэккэ киирсэн иһэллэр дьэ. Дьэ да. Ахсаан 90-ҥа Вероника Степанова тоһутугар буолла. Ону көрө көрдүк те уон уоҥа буолла. Секкен таарыйан маан дьакыл мүччү таҕыста. Оо! Уон, 11-гэ Арина Федорова, Мэҥэ Хаҥалас кыыһа дьэ көрөрбүт курдук инники таҕыста. Оо, 11 11-гэ. Бу кыргыттар олох тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр маарыҥҥыта. 11-12-гэ Арина Федорова Ридааны биир очконан чорбойдо. Оны көрөбү курдук Оксана 12-12-ге. Жоқ, тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр. Ким да кыайан атырыхтаабат. Тэбистиннэртэн кырдьык. 12-13-ке. Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэ кыыһа дьэ көрөрбүт курдук арый даҕаны инники таххар. Ону дьэ Вероника Степанованы көрөппүт хайда буоларын. Хайда оккорон. Оны көрөрбүт курдук бастакы партияны баһайа тутта Арина Федорова Мэҥэ Хаҥалас. Ону дьэ биһиги билин иккис партияны көрөппүт. Хайда буоларын. Оттон өссө төгүл бу теннис туһунан кылгастык информацияны кэпсээн аһарары буоллахпытына билиҥҥи туругунан тенниһинэн 260 миллион киһи эрчиллэр эбит. 1901 сыллаахха бу спорт көрүҥэ тэриллибит. 1906 сыллаахха аан дойду федерацията тэриллибит. Онтон ол сылга аан дойду чемпионата ыытыллан күн бүгүҥҥэ диэри биирдэ даҕаны көппөккө ыытыллан кэллэ. Европа континент ылан көрөр буоллахпыт кини 1905 сыллаахха. Тэриллибит. Онтон Олимпиадаҕа 1998 сыллаахха киирэн баран, эмиэ бу билиҥҥи туругунан олох күүскэ тэнийэн, күүс 66 дойду чемпионата ыытыллар буолла. Оннуттан теннис, бу настольный теннис өссө даҕаны күүскэ сайдан иһэр сайдара буолуо яһаныбын кэскилэ үрдээх улахан эбит. Онуттан бу кини хаамый үчүгэй иэн мин бу бэйэм харахпынан көрдөхпүнэ үрдээх телевизиоҥҥа бу киһи телевизорга табыгастаах көрүҥ эбит. Табыгастаах, динамичнай, динамичнай, зрелищнай, түргэн, онно түргэнник барар. Киһи хардара инне бүргө сүрдүгэр олорон көрөр көрүҥэ. Бу ахсаан дьэ билиҥҥи туругунан биир нолга Вероника Степанова туһатылар. Арина Федорова пока кыайан иһэр. 1-0 кини. Онно. Уопсай ахсааҥҥа. Бу партияҕыттан кинолга Вероника Степанова баһыйар. Оп! Ахсаан дьэ кивигэ буолла. Үс Манна ороммун шарик хабыһыстым. Үс иккигэ интэриэһинэттэн киси Дьэрэ, 5-2-гэ буолла. Үс-үс. Үс түөккэ. Көрүбүт курдук Арина Федор Федорова тоһутугар. Асан түөккэ. Оттон иккис партияҕа тэбистэҥҥэ баран эрэллэр. Кэрэҥардарбыт. Онон дьэ билиэн. Биир кыайбыттар быйылгы 2019 сыл республикатын чемпионун кытары үрдүк аатын ылыаҕа. Дьэрэ, Арина Федорова иккитэ олох атакалаан кэбистэ. Онтон көрөрбүт курдук 4-6-га киин туһатыгар. Былырыыҥҥы республика үрүҥ көмүс медалигар быйыл этэҥҥэ улаана кыһыл көмүс медали бэйэтин баай коллекциятыгар эбиэҕэ. Эбиэн сөп. Арина ордук актыыбынай курдук. Оннук Туоратан көрдөххө. Бу. Төрт аҕыска. Дьэрэ бэс аҕыска буолла. Вероника Степанова тете Шубатык эмэ үллээн биир очкону бэтэ сурунар. Ахсаан алта аҕыска буолла. Вероника характердаах кыыс. Имбиэр тиһаа тиһэр тиһаар тиийэ киирсэр былааннаах. Кыйыга дьулурдаах. Да. Ахсаан алта тоҕуска буолла. Дьэрэ алта уоҥҥа билигин Арина Федорова биир очкону ылла даҕаны иккис партия кыайылааҕынан тахсыаҕа Арина Федорова. Мэҥэ Хаҥалас Бу, көрөрбүт курдук икки нолга Арина Федорова хапсыһыыны эрэллээхтик баһыйан иһэр. Онон дьэ билигин Вероника Петрова тугура токкудунан таххыан наада. Механавар маннык оонньуу хайысха толорбатаҕына Арина Федорова эмэ эрэллээх кыайыыны ситиһэрэ оло. Вероника тренера Владислав Сафронович сөптөөх сүбэлэри амалары биэрэр. Онон Вероника билигин дьэ оонньуутун уларытыан наада. Атын ханыра саҥа тактиканы токкуйдаан оонньуутуларытан билигин дьэ оскуола күскүлдэн наада. Сыдырхытын наада булла оонньуута. Сыдырхытын наада, рискуйдуон наада. Онтон ветераннар ортолоругар бу тенниска күрэхтэһии бар да холура. сааһырбыт дьоҥҥо күрэхтэһии элбэхтик буолар. Чемпионаттар, турнирдар, холор улуустарынан даҕаны куоракканан элбэхтик буолаллар. Ону сүрдээх элбэх ветеран кыттар. Дьиҥэ бу ветеранскай хамсааһын сүрдээх элбэх чилиэннээх. Тоҕо диэтэххэ бу хеттону саҕа сылларга буостуол тиҥэ сүрдээх популярнай этэ. Үрдээх киэҥ тарҕаммыта республика үрдүнэн барытынан. Ол иһин элбэх киһи онно бу теннис ырыытыгар ыалдьыбыта. Олор биһи ырыттахпыт бу. Ону билигин элбэх күрэхтэр буолаллар. Даже биһи республика таһаттыгар тахсан күрэхтэһэбит. Республика таһыгартан хаам улахан хитиһи бу саха сиригэр туох буолбут ханнык хитиһини аттыга баҕараҕын? Это холобура биһи быйыл Кытайга бара сылдьыбыппыт күрэхтэһиигэ. Онно Хэкэ куоракка российско-китайскай холбоһуктаах турнир ветераннарга ыытыллыбыта. Онно биир республикаттан 9 ветеран буолан кыттыбыппыт. 5 ветеран, эр киһи уонна 4 дьахтар 9 буолан кыттыбыппыт. Команданан биир куһаҕан кыттыбыппыт. 19 командаттан бэһис ахсыс миэстэни ылбыппыт. Оттон биирдээн күрэхтэһиигэ мин үһүс миэстэни ылбытым. Лера Арина Федорова билигин олох эрэллээхтик баһыйан эрэр. Уну тахсааны үс биггэ бэйэтин туһатыгар оҥорон билиҥҥи туругунан кини фаворитка бу түөрт биггэ болду. Үстэх охсуулар оҥоттуур Арина уҥа өттүнэн, хаҥа өттүнэн, кэнэринэн. Онно онно марын парнага даҕаны олох сүдүк оонньоон кинилэр кыайыыны ситиспиттэрэ. Иннигинэн буоллар бүгүн этэҥҥэ улаана икки кыһыл көмүс медали төһө кэтэн. Былырыыҥҥы республика үрүҥ көмүс медалин икки кыһыл көмүс медальга тупсары кубулуту. Вероника Петрова ыллан қалды. Степанова. Бастыкынан. Ахсаан икки алтаҕа. Маннык түгэннэргэ тохтобуллар тоҕоостоох буолааччы. Но тренера пока тугу да хаҥарбат, кэтэһэр. Эрэ Вероника Степанова эмиэ үлэлээн очколорун үс очкону субурутан ылла. Көрбүт курдук үс сэттэҕэ. Былырыын ким бастаабыта? Кыраҥандар ортолорун. Өйдүүн Василий. Былырыыҥҥы түмүгү мин билигин көрөн бараммын этиэҕим. Былырыын дьахталларга Тихонова Ольга бастаабыта. Федор Варьина иккис миэстэ, Ефим Александр үһүс миэстэ буолбута. Былырыыҥҥы түмүктэр. Оттон былырыын эр дьоннорго Румянцев Василий бастаабыта. Капитонов Богдан иккис миэстэ буолбута. Ли Сергей үһүс миэстэ буолбута. Дьэ, билин тоҕуска Арина Федороваттан олох арылаатик в пух и прах диэххэйиҥ бээтин турсааччытын Вероника Степанованы туохтааны эрил кымын көрдөрбөккө арылаатик кыайан иһэр. Онтон билигин алта уоҥҥа буолла. Дьэ, билин даҕаны интрига бар. Вероника бэриммэт. Оннук. Дьэ, кыракый таймаут ылаллар. Дьэ эрэ билигин оттон Василий биһиэхэ хамаанданан кимнээх бастаабыттарын билсин билсиннэриэххин сөп билэр буоллаххына бу бүгүн күннээххэ онуттан ким ханнык хамаанда бастаата дьэ Билигин бу оонньууну ситэри көрүөххэ дуу? Онон мен билиһиннэриэҕим. Тэрэһитери көрөн. Давайте биһи бу оонньууну тиһэр тиэ көрөн бараммыт. Хада! Вероника Степанова. Хардары контурдар оҥордо үчүгэй баҕайы. Кыыс күүскэ хомунан эрэрдэ. Бэриммэт. Онуттан атырыбы кыччатты аҕыс уоҥҥа оҥордо. Онто көрбүт курдук тоҕус уоҥҥа дьэ да этэн кэллэ Вероника Степанова Арина Федорова хаддарари ыгылыйан Бо уон уоҥҥа хада Вероника бэриммэт диэбитим ди Верониканы Онно кыыс тугун булан эрэр. Ону көрбүт курдук 11 уоҥҥа оҥордо. Хада. Арина Федорова булбу улиын баҕардааттык кыайбыт курдук этэ. Оны көрбүт курдук бу партияны Вероника Степанова. Деда. Сетте очкону субуруччулла. Онно. Оны 12 оҥордо. Онно. Молодец. Деда. Кырдьык тааны кыайыга дьулурдаах кысэбит. Арина Федорова олох бу кыайан олорон бэйэтин кыыл көмүһүн мүччү тутаар гынайахай. Тохарда буоларын көрөхө билигин халхы халхы биһиэхэ төрдүс партия. Икки банныгы партияны Арина Федорова эрлээхтик ылбыта. Үһүс партияҕа эмиэ туохтааны улахан улар туох такка уларыы тэлэрии таккабакка турбута. Онуттан Арина Федорова 5-10 ахсаанынан эрлээхтик кыайан иһэн дьэти сэттэ очкону хубуруччу Вероника Степанова олох күүскэ үлэлээн ылла. Онуттан билигин бу партия быһаарылаах буолуоҕа. Дьэрэ билигин Вероника санаата көтөҕүллүү булуохтаах. Онон дьэ билигин салгыы киистэргэ эрэ туҥа үөскээтэ. Онон дьэ салгыы үлэлиэххэ наада. Дьэрэ Арина Федорова бастакытын Арсан Бибигэ. Хада. Икки бигэ болду. Арсан үс бигэ. Үтүөт бииргэ буолла. Арина Федорова меттон бу Вероника Степанова ыксата ыксатылаан киирэн биэрдэ бу хаста тугу бу Асан биир бэскэ Вероника Степанова ньиэмбэйдээн эрэр да туоратан көтөхө Икки бэскэ. Бу оонньуу хытырхайар. Ахсаан үс бэскэ. Дьэ ким даҕаны тачы сыһа-халты туттуон баҕарбатаҕа иннигин онтон олох сүрбаатык оонньуон дьэ да Дьэ, эмиэ ситэн кэллэ. Эмиэ ситэн кэллэ. Түөрт бэскэ буолла. Бу. Бэс бэскэ. Ана Вероника Степанова олох күүскэ оонньоон эрэр. Ахсаан 5-6-га Арина Федорова туһатыгар. 6-6-га. Хэтте, хэтте беске. Бырасты гынан. Степанова подачалыыр. Ахсаан дьэ алта хэттэҕэ. Вероника күүстээх уҥатынан топ спина бырахта. Ону Арина аук ыытан кэбистэ. Салгыы көрөбүт. Ахсаан дьэ алта аҕыска буолла. Арыйда ыксаан хаалла Вероника. Холкутук охсубута буоллар табыахтаах этэ. Кыыс арыы ыксыыр эбит. Бу Арина Федороваттан бэйэтин наарлаах очколорун ылаттаата. 9-6-га буолла. Оу, хада. 9-7-га. Ыксаан кэбистэ эмиэ. Вероника Степанова. Хатаан токининара атакалаан оонньоото бу оонньууга оонньуу тухары онтон Арина Ари көмүскэлгэ сылдьан. Ону көрөбүт курдук 11 хэттэҕэ көйөн этистэ уонна быйылгы кэрэ аҥардар ортолоругар Саха Республикатын чөмпөкөнүн дугаатын сүктэ Арина Федорова Маа Хаҥалас. Эҕэрдэлиэхтэйиҥ. Онно. Дьэ, Вероника Степанованы биһи иккис миэстэ буолбутунан ититик синик эҕэрдэлиибит. Кыыс куһаҕан оонньууну көрдөрдө. Биир партия ото соһутан 5 уоҥҥа хотторон иһэн 12 уоҥҥа уоҥҥа хитэн ылбыта эмиэ улахан этэр. Онтон эһиил өссө күүскэ бэлэмнэнэн кэлэн дьахталлар ортолоругар кыл көмүс медали былдьаһайан этиэх кумаҕым. Дьэ, Василий, отто билин хамаандан түмүгү билсиннэр эрэ биһиэхэ. Эпитим кутута бастакы күннэргэ хамаанданан куоталаһыы түмүктэннэ. Эр дьоннорго бастакы миэстэни Таатта улууһун хамаандата ылла. Иккис миэстэни Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандата ылла. Үһүс миэстэҕэ лидер Василий Румянцев хапытааннаах Уус Алдан хамаандата үһүс миэстэни ылла. Төрдүс миэстэ Чурапчы, бэһис миэстэ Дьокуускай куорат, алтыс миэстэ Бүлүү улууһун хамаандата таҕыста. В одиночном разряде среди мужчин. Личный командном чемпионате Дьэ, билигин оттон биһи күрэхтэһиибит саамай сүмэтэ ыйыкайын, хаамай баһаарылаах хапсыһыыта, хаамай баһаарылаах онуттан интэриэһинэй оонньуута саҕаланара чугаһаата. Ол курдук Саха Республикатын Российскай Федерация настольный теннискэ спордун маастара Василий Румянцев, ону кэннэ ону таһынан Российскай Федерация бу остуол тенниһигэр эмиэ спордун маастара Ньургун Сабарайкин дьэ киирэннэр киирсэн эрэллэр. Манна оттон үһүс миэстэни Сергей Ли ылан олорор. Эмиэттэн Сергей Ли Саха Российскай Федерация спордун маастара буолар. Ниландия үс маастар бүгүҥҥү туругунан бу республика чемпионатыгар инники күөҥҥэ сылдьаллар. Инники күөҥҥэ сылдьаллар. Кинилэри дьэ кыайар ыараханнардаах буолтах. Онон дьэ Василий Румянцев инитиэр. Ото бу уолтарбыт Кытайга интиэн сбор барааччылар да холобура Василий. Ханна бит тиэн сборнааччылар да. Быйыл оннук сбордара барбытын билбэтим. Ото ол гынан баран бу Василий Румянцев Кытай оскуолатын ааспыт уол. Оттон Ньургун Сабракин манна республика биир күүстээх оонньооччута. Куруук дьэ улахан күрэхтэһиилэргэ куруук финалга кинилэр көрсөллөр. Үгүстүк көрсүү буолутааттар Ньургун уонна Василий. Онон дьэ бүгүн эмиэ бу финалга эмиэ интригэни көрсүһүүнү көрөөччүлэр күүтэбит. Уолаттар оонньуулара кыраһыабай, уолаттар оонньуулара түргэн, чаҕылҕанны оонньууллар. Онон бие билиэн сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыыны көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Дьэ да, уолаттар разминкалар дааны Олох кытамахтыаххай. Киһи көрөн олорор курдук сүрдээх кырыһабай хамсыналар оҥороллор. Нээчии уонна олох түргэн мааты хамсыыр. Киһи усбейдаан көрбөт да диэбит курдук. Онно. Дьэрэ, билигин онтон саҕаланы, оонньуубут саҕаланы, көрбүт курдук оттон Василий Румянцев кини аата дорҕоонноохтук теннис ортотугар бу Саха Республикатын спордугар ааттаммыта хас да сылыгар барда. Василий Румянцев Уһук Илин федеральный округ үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, Саха Республикатын алта төгүллээх чемпиона. Россия оттон чемпионатыгар тиийэн хайдах оонньооччуну холобура Василий хаамай үрдүкү көрдөрүүтэ хаһыс миэстэ буолааччыта? Это биэстээх миэстэҕэ тиксибэт, потому что Россияҕа сүрдээҕин күүстээхтэр. Ол гынан баран кини син биир Сахатын Республикатын чиэһин дьоһуннаахтык көмүскүүр. Оны ааһан холобура Уһук Илин федеральный округ чиэһин эмиэ көмүскээччи. Онон Вася Уһук Илин федеральный округка инники күөҥҥэ сылдьар ведущий теннисист буолар. Онно. Дьэрэ Василий Румянцев уонна Ньургун Сабарайкин кытаанах оонньуулара, хапсыһыылара саҕаланар диэххэйиҥ. Оннотон уолтар бээлэрин ракеткаларын ыллар, остуол бэлэм. Судья свистогу иһирдэ, команданы биэрдэ, хапсыһыы хаҕаланна. Дьэрэ инитэн Ньургун Сабарайкин подачалыыр. Немного. Дьэ, кинога. Ньургун Сабарайкин туһатыгар. Ньургун Сабарайкин блин эмэ бу остуол тенниһигэр Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын толордо. Документин бартын хомуйан ыытта. Онто билин кини документин кэтэһээдэр. О, кода. Да, это Василий Көрбүппү Василий Румянцев хаҥаһыттан чаҕылханныы охсуун оҥордо. Онно, онно түгүллээтэ. Ону Ньургун кыайан сүбэдээн ылбата. Ахсаан тэҥнэстэ. Икки иккигэ салгыы көрөбүт. О, Дьэ, Ньургун Сабарайкин көрөрбүт курдук өссө биир баалы биир очкону сурунна. Ахсааны икки-үс кэбээһин туһатыгар оҥордо. Дьэ, Василий Румянцев Оттон бу Баһылай наһарбытын курдук Саха Республикатын эрэ буолбакка бүтүн Дальнай Восток эбэтэр Хахалыы этэр Уһук Илин регионун барытын оттон Россия чемпионата диэн көмүскээбит киһи буолар. Онтон муҥутуур Дальнай Восток муҥутуур үс төгүллээх Аар Дарханаатын хаайан оҕолор. Онон дьэ билин кини бу оонньууга эмиэ баһыйан иһэр. Үс төккө оҥордо. Бэйэтин туһатыгар. Бу. Аттар ии кылааһын үрдүгэ көстөр дии Василий. Толкунуман ньургуннаана хаалсыбат. Иккиэн арсеналлара сүрдээх баай. Улаттар приемнара даан элбэх. Ол курдук подвесканы, топ-спины, скидканы, уонна перекрутины приемнары элбэхтик тутталлар. Бу. Вот, онон наадалаах очколарын ылаллар. Василий Румянцев билиҥҥи туругунан көрөбүт курдук үс алта саанна бастакы Сабырген Ярбака. Сабырген көрөбүт курдук сет үс сэттэҕэ буолла. Бастакы партияттан Арлятык кыайан иһэр. Билин Ньургун Сабарайкин токкуйданан наада. Хада, уоттар уландытык оонньоотулар, оннуттан Ньургун Сабарайкин бээтин очкотун ылар, ахсаан түөрт сэттэҕэ буолар. Ньургун Сабарайкин онтон бүгүн күннээххэ номнуо икки икки кыһыл көмүс медали түһү кэтэн бара сылдьар. Обудуоту кини кэрэ аҥаары кытта пааралаһан, ону таһынан бу эр дьоннор паараларыгар иккиэннэригэр бастаата, онно билим личнайга эмиэ финалга таххан киирсэ сылдьар. Өссө биир очко Ньургун Соборайкиҥҥа ахсаан аҕыс биэскэ. Оо, хада. Дьэрэ, биэс тоҕуска буолла. Ити перекрут диэн приемҥа Василий Буһырыга Ордук буолан ордук бэлэмнээн көрдөрдө уонна наадалаах очкону хорунна. Ахсааны тоҕус биэскэ бэйэтин туһатыгар оҥордо. Бу. Дьэрэ, ахсаан биэс уоҥҥа Василий Румянцев туһатыгар. Василий Румянцев ото дьоһуннук оонньуу сылдьар. Хада, Ньургун Сабарайкин эмэ олус үчүгэй көмүскэннэ. Оннуттан көрөбүт курдук нааллаах очкотун ылла. Ахсаан алта уоҥҥа буолла. Сэттэ уоҥҥа. Ньургун Сабарайкин эмиэ оттон боросордук хотторо санаата суох. Кини билигин оттон иилээн-саҕалаан оонньуон баҕарар, кэритиэн баҕарар. Бу, хада, аҕыс уоҥҥа. Василий Надалович хурунна. Линдя Василий Румянцев подачалыыр. Көрүөхпүт ханна биэрэрин. Дьэрэ. Көрөбүт курдук бастакы партияны эрэлээхтик баһыйа тутта Василий Румянцев 81-гэ. Илиинде иккис партия аһаҕылны. Уолаттар иккиэн оҕолору остуол тиниһигэр уһуйаллар, иккиэн тренерин үлэлииллэр. Ньургун Чурапчыга, Василий манна Дьокуускай куоракка. Отто Василий Хасааһыгар бу Российскай Федерация спордун маастарын нуоматын толорбута. Өйдүүгүн да Хомойуох иһин мин билигин кыайан этэр кыаҕым суох. Толорбута маастар буолбута уже иһин балайда буолла. Оны эппитим курдук Уһук Илин федеральный округка биир инники күөҥҥэ сылдьар оонньооччу. Ол гынан билигин конкуренция үрдээн күүһүрдэ. Тоҕо диэтэххэ билигин Уһук Илиҥҥи федеральный округка икки регион эбэм кэбистилэр. Забайкальский округ уонна Бурятия республикатын. Онон сүрдээх күүстээх оонньооччулар бааллар. Онон дьэ билигин бу буолара турар Уһук Илин федеральный округ чемпионатыгар бириистээх миэстээх киирсэр сүрдээх ыарахан уонна уустук буолар. Быйыл ханна буолуохтаа? Дальний Восток күрэхтэһиитэ. Ханна буолара пока чуолкай билэ илик. Но обычно тохсунньуга буолар. Былырыын Уссурийскай куоракка буолбута. Ол иннигэр 2017 сыллаахха манна Дьокуускай буолбута. Дьэ киси иккис партия саҕаланар. Василий Румянцев саҕалыыр. Оо, хада! Наш үрдүк дете албастары туттан, көрөбү курдук бастакы очкотун сорунна. Василий Румянцев уус алда. Ахсаан кин олга ола. Ньугун Сабарайкин дьэ билигин хомунуон наада. Бу. Икки Сабарайкин да чечө баадык эмиэ Подачалаан баран киһити көмүс көмүскүнэр түгэнигэр ыла. Айым үстүн ахсаан иккигэ. Дэ да Волтер икки. Ньургун подачатын уларыта сылдьар. Онно. Билигин биир түргэн подачатын биэрдэ. Ол иһин наадалаах школаны ыла. Оу, дьэрэ. Дэ бэйэлэрин подачаларыгар уолтар билиҥҥи туругунан сыһыах алтыны оҥорбокколор ыла сылдьаллар. Оо, хада. Ахсаан үсүскэ. Дьэ, үчүгэй оонньуу буолла. Онно. Бу кис партияҕа Угун Сабарайкин туох баар күүһүн-уоҕун өйүн-санаатын хомунан киирэн көрөрбүт курдук тыккылааттык оонньуу сылдьар диэххэ. Отрыв ох, билиҥҥи туругунан маарыын онтон отрыв биэрэн кэбиспитэ холобура. Оу, дьэрэ. Асан үстэккэ буолла. Сетканан таҕыста. Очко Василийга барда. Онно үс бэскэ. Тазал иһэ уу чумпутук бары көрөн манаан кэтэһэн олороллор. Өссө биир очко. Ахсаан үс алтаҕа. Дьэ, олус тыҥаһаннаах оонньуу буолар. Дьэ, үс-сэттэҕэ буолла. Василий Румянцев эмиэ оттон көрөрбүт курдук отрывтаан кэбистэ. Марын эмиэ маннык курдук хартынна үөскээн тахсан кэлбитэ. Ахсаан түөрт сэттэҕэ. Ньургун Соборайкин Василий Румянцев киисэлэригэр оттон иккис партияҕа Василий Румянцев баһа баһын иһэрин бэт экраҥҥыта көрөҕүт. Дэрэ түөрт аҕыска буолла. Билигин иккис партияны ыллаҕына Василий Румянцев курдук уопуттаах киһи кыайыыны мүччү туппата буолуо. Ол гыммата теннискэ араас буолуон сөп буолла. Арааны буолааччы. Ото төһө травматичный спорт бу теннис холобура? Наһааны буолбатах. Холобура ити тустуу, бокса, эҥин курдук холобура улахан травматичный уох диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ били остуол нөҥүө мыҥаа сылдьаҕын. Олох олох били плотный контакт суох. Ол иһин манна туох наһаа травматичный суох. О да. Но ол гынан баран били хамсаныы наһаа күүстээх, наһаа энергия барар. Ол иһин манна все-таки улахан спортсменнар сороҕор травмалаллар. Ахсаан дьаалтааҕыска буолла. Ньургун Собурайкин эккэридэр. Оу, кыбы. Эмиэ сыһы-халты туттан бистэ. Алта тоҕуска. Эмиэ сыа охсуу буолла. Дьэ, Василий уон очкону ылла. Кыайыыга чугас. Көрөбү курдук иккис партияны Арилаатык эмиэ 6 10 ахсаанынан кыайан этистэ. Уус Алдантан Василий Румянцев. Ньургун Сабарайкин туһунан аҕыйахтыы этиэхпин баҕарабын. Кини Кыһыл көмүс сулус чааһа бу быйыл сайын сэттис спортивнай оонньууларга Аммаҕа буолбута. Онно кини остуол тенниһигэр уонна үс кыһыл көмүс мэтээли уонна биир үрүҥ көмүс медали ылбыта. Ол аата кини биирдиилээн бастаабыта. Эр дьон пааратыгар уонна хамаанданан бастааннар үс кыһыл көмүс, онон тэҥэ булкааһык паараҕа иккис миэстэни ылан үрүҥ көмүс медали ылбыта. Онон дьиҥнээх кини сулус чааһа буолан ааспыта. Онно отто спортивнай карьератыгар хаамай оттон умнуллубат умнуллубат оннук була. Муҥутаан оонньообут сыллара буолла. Чыпчаал чыпчаал кыайыы. Оттон онно Василий Румянцев хаһыс буолбута? Иккис миэстэ буолбута. Биирдилээн бастыыр күрэхтэһиигэ Ньургун хотторон иккис миэстэ буолбута. Дьэрэ билигин үһүс партия. Биир мүнүүтэлээх тохтобул бүттэ. Судья Максима Виктор күрэхтэһээччилэри площадкаҕа ыҥырда. Үһүс партия саҕаланна. Хада Ньургун Сабарайкин олох үчүгдүк оонньоон бастакы очкону сурунна. Онон кини билин хапсыһыыны баһыйан иһэр. Бу икки нолга Ньургун Сабарайкин туһатыгар. Үһүс партияны ыллаҕына хатанар. Василий Румянцев буоллар да икки партия ылбыт киһи буоларын быһыытынан. Ахсаан үс нолга. Хада, бэртээхэй оонньуу буолла эмиэ. Хардарыта охсуһуулаах үчүгэй оонньуу буолла. Вася Василий бастакы очкотун сурунна, ахсаан үс бииргэ Ньургун туһатыгар. Дьэ да, чөй бииргэ буолла. Отрыв син баар курдук. Үс очко отрывтаах иһэр. Билиҥҥи туругунан Ньургун Сабарайкин. Ахсаан дьэ түөрт иккигэ буолла. Дьэ да, түөрт Василий Румянцев олох үһүс партияҕа үс партиянан кыайардыы настройкаланан киирбит. Оу! Ахсаан дьэ үс биэскэ буолла. Психология манна элбэҕи баһар буохтаах дьэ. Бэс төккө буолла. Дьэрэ ахсаан Дьэрэ алта чөккө. Ньургун инники күөҥҥэ таҕыста. Бу сырыыга бу партияҕа хайаан даҕаны кыайар настройдаах быһыылаах Ньургун. Онно хайатар да кыайыннада. Кыайтар даҕаны оттон иккис миэстэни иккис миэстэҕэ тахар була. Оу, хада. Көрбүт курдук оттон Василий Румянцев олох сүдүкүллээн очкону отрывы кыччатар. 5-6-га бэйэтин туһатыгар оҥордо. Онуттан Уус Алдан биир чаҕылхай уола Саха Республикатын бастыҥ теннисиһэ. Көрбүт курдук үһүс партияҕа кэртэн кэллэ. Уонна ахсааны 6-6-га оҥордо. Ситэн кэллэ. Василий өттүгэр, конечно, биллэн турар опыт уонна мастерство. Кытайга хас сыл баран олорон үөрэнэн дьутай бу? Мин билэрбинэн үс түтү сыл олор онно үөрэммитэ уонна дьарыктаммыта. Тонна олох эбилли боотун эбиллэн кэллээ. Биллэн турар бу. Бу. Көрөбүт курдук Василий Румянцев алта хэттаҕа. Ол иин мастер буоллаҕа дии. Оннук. Дьэ, эттэҕэ буолла. Ахсааммыт. Тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр уолаттар. Хада, отурла. Абытайда оҕонньу буолар дьэ онно. Көрөбү көдүөннала. Кыдыр кисе кэнниттэн. Сүрдээх кыраһыабай оонньуу буолла. Азаал иһэ олоҕун чумпу буолан хааллай. Улахан маастар броньолор ити курдук туох буолар дьэ хатыылаах уонна Ракетка мээчик уонна остуол ырытыга иһиллэр. Онто көрбүтүн курдук Василий Румянцев булигар улахан перестрелка айыха. Утарыта перекрут диэн ити туох прием аататынар. Перекрут. О, када. Олох сүдүдэ. Бу сырыга эмиэ Василий хаҥас остуол хаҥаһы чаҕылханыы сайда. Онно. Онон наадалаах очкону урунна дьэбилиэн хас биирдии очко көмүскэ тэҥнээх. Саамай быһарылаах үһүс партия бүтэһигэ. Тоҕус сэттэх сааннаттан көрөбүт курдук Василий Румянцев баһы эньэр 70-ҥа онотон маны мүччү туппата буолуо баһылай көрүөхпүт тэбилин ханда буолар. Дьэ, ону көрбүт курдук 11 сэттэҕэ үһүс партияны кыайан, олох итэҕэтиилээхтик туох даҕаны мөккүөрэ суох Сахабыт Республикатын 2019 сыллаахтарга эр дьоннорго остуол тенниһигэр чемпионнук аатын сүктэ Василий Румянцев. Дьэ баһылай, хайдах теннис чемпионата быйыл кэлэн аастай, туох диэн санааҕа кэлли биир бээ. Где-то күрэхтэһиигэ сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик барда диэн саныыбын. Судейскай корпус сүрдээх үчүгэйдик үлэлээтэ. Биирдээн улахан мөккүөр даҕаны протестааны киирбэтэ. Уонна да самое главное түмүгэ диэн кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Уонна да бастыҥ спортсменнартан сүүмэрдэммит хамаанда таҥыллан, биһиги республика чиэһин бу Уһук Илин федеральный уокурук чемпионатыгар көмүскүөхтэрэ диэн эрэл санаа баар. Онно. Дьэ күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги биэриибит эмиэ бу кыайыылааҕы наҕаралаһан кэнниттэн түмүктэниэ. Билигин оттон биһиги наҕарааданы көрдөрүөхпүт. Василий Румянцевтан то билигин кыайыылаахтан интервью ылаллар. Онон мин санаабар биһиги Сахабыт Республикатын сүүмэрдэммит хамаандата тиийэн бу Дальний Востокка итэҕэтиилээхтик киирсэннэр бэйэлэрин күүстэрин көрдөрөннөр үчүгэй киирсэхтэрэ яһану. Онно эрэл санаа баар. Баһылай бу квартирга бэйэн эмиэ кыттыыны ылбытын да. Мин бэйэм кыттан бэйэ буоллаҕа дии. Биирдилээн квартирга кыттыбытым. Ол гынан финалга кыайан тахсыбатаҕым. Эдэрдэргэ хотторбутум. Онтон ити мин бэйэм астына сылдьыбын. Тоҕо диэтэххэ мин миигин хотоннор кинилэр финалга тахсыбыттара диэн сүрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Эдэрдэр үүнэн иһэллэр, сайдан иһэллэр, кимэн кирэн иһэллэр. Онон ол барыта үчүгэй. Дәрәшүбүттэн командалар күҥҥэ тахсыбыттарын, нээх бастаабыттарын. Эр дьоннорго команданы мааҕын этэн аһарбытым. Ото дьахталларга уонна эппитим курдук 10 команда кыттыны ылбыта. Маны этиэххэ наада, команда быйыл хайдах аҕыйах Аны хайахайын билигин биһи кылгас интервьюну Василий Румянцевтан истиэххэйиҥ. Василий Румянцевтан манна кыайыылаах киһи кылгас интервью биэрэр. Итинник же вопросы берем примерно. Прямо примерно. Литтон Василий Румянцев санаатын истэбит. Билинтон интервью Бэйбуттан чемпионтан Василий Румянцевтан истиэхэй. Дьэ, Василий Румянцевтан интервьютун истэбит. Василий Румянцевтан интервью Блинтон спортивный комментатор Степан Пустецкай. Василий оттон кыһыл көмүс медальгынан эҕэрдэлиибин. Хаһыс кыһыл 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 көмүс медалым буолла, оннуттан бу финалтан бэйэн туга тэспикини? Мин махтал. Мин бу республика чемпионатыгар хэттис төгүлүм бастаатым. 2009 сылтан хаалаан бу хэттис төгүлүм буолла. Аты финалга Ньургун Сабарайкинныын көрүстүбүт эмиэ. Үс нол ахсаанынан кыайдым. Ньургун бу үс финалга киирэн хылайбыт. Кини парныга эмиэ хаста финалга кииристэ? Кини смешанный параҕа уонна мужской параҕа эмиэ финаллаабыта. Мин хомойуох иһин ол туохтартан эрдэ туоран хаалбытым. Эти туох этинне туох секрет баар диэхэ Ньургун ити парныйга наар ситиһилээхтик кыттар дии. Ньургун ити парныйга Ньурга кене левша, ол иһин Ньургу удобнай. Холобура мин Ньургуннун эмиэ Дальний Восток чемпионатыгар үс төгүл бастаабыппыт. Парный туохха киирсээҥҥэ. Онно Саха сирин икки бастыҥ эр дьон теннисистэрэ диэн буолаҕыт билигин инньэ гынан онтон Ньургуннуун Аммаҕа көрсүбүкүтэ спортивнай оонньууларга онно хотторон турардаахын тэппитин оннуттан бу сырыга олох хайаан даҕаны кыайабын диэн сыал задача туруорбутун да Бу чемпионакка сыал задача туруорбутум бу чемпионакка реванш ылыахтаахпын диэн онно бу күрэхтэһиигэ бэлэмнэммитим эрдэттэн бэйэм дьарыктыыр оҕолорбун кытта күҥҥэ кэлиитэ дьарыктаммыппыт. Оннотон бу соторутааҕыта эмиэ Дети Азии оонньууларга команданы бэлэмнээҥҥин күрэхтэһиилэргэ баран кэлбит этин эмиэ ситиһиилээхтик күрэхтэһэн кэлбитин ол туһунан кылгастык кэпсээр буол. Биһи Дети Азияга кыттар оҕолору кытта икки күрэхтэһиигэ кыттан кэллибит. Ижевскайга Всероссийскай турнирга Калашников бирииһигэр. Онно оҕолорго күрэхтэһии буолбута. Уонна Санкт-Петербурга посвященный Дню молодежи диэн күрэхтэһиигэ мэ мэ кыттан бастаабытым эр дьоннорго. Отонно уопсайынан бу чемпионат туһунан туох санаалаах хааллын, төһө сэргэхтик хаастай, төһө үчүгэй оонньуулары көрдүн? Бу чемпионаттан тэрээһинэ олус үчүгэй. Бу НВК Саха прямой устара уже икки сыла буолла. Бу маннык наһаа үчүгэй тыаҕа олорор дьоннор бары тенниһи көрөллөр, сэргииллэр. Уонна өссө миэхэ маннык хайаачылар. Эн теннистииргин сайыны быһа көрдүбүт дииллэр. Ити Маман каналга. Сөп. Оннотон өссө төгүл эҕэрдэ уонна аныгыс уонна даҕаны ситиһиилэри Дальний Востокка дальше бараат. Дальний Востокка бэлэмнэбит. Бу декабрьтан январь бүтүүтэ буолуохтаах. Сөп, махтал. Биһиттон чемпион Василий Румянцев санаатын иһиттибит. Билигин боллортон Василий бэйэн оттон бу кэрэҥ ардарга хамаанынан кимнээх бастаабыттарын кылгастык билсиһиннэрэр. Ото билигин аҕыйах мүнүүтэнэн биирдиилээн кыайбыттары уонна хамаандаларын наҕараадалаан буолуоҕа. Онно биир пьедесталга ханна хамаанда тахсарын көрүөхпүт. Ол гынан баран хамаанда түмүктэрин билин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Эппитим курдук, этин аһарбытым курдук, дьахталларга барыта 10 хамаанда кыттыны ылла. Олортон бастакы миэнсин эмиэ кыракый сенсация диэхин этиэххэ сөп. Быйыл аан бастаан урут хаһан да этиллибэтэх итиһии бастакы миэстэҕэ таҕыстылар Амма кыргыттара. Онтон иккис миэстэҕэ эмиэ бу көһүтүллүбэтэх ситиһии диэххэ сөп. Иккис миэстэҕэ Ньурба кыргыттара таҕыстылар. Ньурба улууһун оттон кэрэҥардара олус үрдүк оонньоохтор. Онтон үһүс миэстэҕэ Нерюнгри кыргыттара таҕыстылар. Холобура тэҥнээн көрөр буоллаххына ааспыт сылга бастакы миэстэнэ Чурапчы, иккис миэстэнэ Дьокуускай, үһүс миэстэнэ Хаҥалас ылбыт буоллахтарына, быйыл ол кыайбыт хамаандалар үс иһигэр олох да үс иһигэр олох да киирбэтилэр. Онон этэргэ дылы итинник уларыйыы таҕыста. Биллэн турар бу Конкуренция күүстээхтэн тахар була. Конкуренция күүстээх уонна хамаандар туруктара эмиэ хайдаҕыттан эмиэ тахсар буоллаҕа дии. Оннук. Отонон сүрдээх үчүгэй. Уонна этэн аһарыахпын баҕарабын, осунан бу чемпионакка элбэх оҕо ыччат кытынна. Ол курдук бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар улахан кылаас үөрэнээччилэрэ ыччаттар бу күрэхтэһиигэ сүрдээх үчүгэйдик кыттан аастылар. Кинилэр бұны хүтэн қалбатылар. Бу этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ улахан тоттарга бой бердилер. Күүстээх спортсменнарга. Мин этэн аһарыппын баарабын холобура Чурапчыттан Кривошапкин Вова, Степанов Айсен, Дьокуускай куораттан Винокуров Дима, Христофоров Жан, Никитин Аял, Хаҥаластан Слепцов Аян, Иванов Петя, Мэҥэ Хаҥаластан Федоров Максим, Тааттаттан Луковцев Стас курдук оҕолору аатырдыахха сөп. Оттон кыргыттарга эмиэ үчүгэй дик оонньуур оҕолор бааллар. Ол курдук Ноговицына Анита Амматтан, Артамонова Вика Хаҥаластан, Луковцева Сайыына Мэҥэ Хаҥаластан, Решетникова Маргарита, Алагуева Валерия Нерюнгри куораттан эмэ сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар бу күрэхтэһиигэ. Онон эдэрдэр үүнэн сайдан иһэллэрэ сүрдээх көрүөххэ сүрдээх үчүгэй. Кинилэр аҕыйах сылынан этэргэ ыллы сүүмэрдимэх хамаанда аанын тоҥсуйуохтара буоллаҕа дии. Онон кинилэргэ биһи эрэлбит сүрдээх улахан. Дьэ, өттө биһи билигин кыайылааҕы кыайылаахтары наҕарадаһыны көрүөхпүт. Туосунан бу бүгүн Кыайыы бэһин сылыгар ханынан тутуллубут спортивнай дыбарыаска теннис бырааһынньыга буолан түмүктэннэ. Амеханаабартан күрэхтэһии олус үчүгдүк тэрээһиннээтик ааста. Дьэрэ, эһибили онтон интервьюну ылыаххайыҥ. Бүгүн күрэхтэһиибит кыайыылааҕа Арина Федорова, Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ Арина Федорованы бэлэмнии тураллар. Билигин онтон спортивнай журналист Степан Посельскай Арина Федороваттан интервьютун истиэхэй. Баһылай Посельскай. Биһиттэн убайбыт, аксакалбыт, Сахабыт Республикатын өр кэмнэргэ спордун сырдата, кэпсии-ипсии, суруйа сылдьыбытыттан биир биллэр көстөр спортивный журналист интервьютун истиэхэй. Добрый вечер, уважаемые гости, участники соревнований. Мы рады приветствовать вас на торжественном закрытии чемпионата Республики Саха-Якутия по настольному теннису. На торжественном закрытии присутствуют руководитель управления физической культуры и массового спорта Республики Саха-Якутия Арнольд Альбертович Мохов, председатель судейской коллегии Федерации настольного тенниса Республики Саха-Якутия Михаил Григорьевич Платонов, главный судья соревнований, судья Всероссийской категории Дьахталларга Александр Алексеевич республика Алексеев. суол тенниһигэр чемпионкатынан Арина Федорова Нааҥаластан аадыллыбыт Арина. Дэрэ кыайыы хатта кэллэ. Кыайыы оттон наһаа ыараханнык кэллэ. Бэйэм бу сеткаҕа кыргыттары кыайталааммын бу финалга таххан бастакы миэстэ буоллум. Ким дьарыктаата? Миигин Румянцев Василий Иванович дьарыктыыр билигин. Ньымалааты оонньоото. Бэйэм онтон подача, атака Табылынна. Табыллан. Сакардык долгуйбутум. Ол иһин ити үһүс партияҕа кыайан иһэн хотторон хааллым. Оонньуулар кыайыылар ыраас көтө чэпчэкитэ суохтук кэллилэр киһи көрдөх. Оннук аһаа. Билигин ыараханнык кытта кэлбиттэрэ. Барытын 3-2 оонньообутум бу финалга да харбар. Оннаттан кыайдаам дии креатив. Кимиэхэ махтанаан бу кыайыыгар? Онтон тренербар Василий Ивановичка дьарыктаабытыгар, онна кыайыыбын Ларионов Яков Романовичка аныыбын. Кыайыылар кэлэ турдулар. Нere билион кыайлаахтары наҕараадалларын көрөбүт. Оттон көрөбүт курдук Айына Петрова уонна Ньургун Сабарайкин бу парнай остуол тенниһигэр чемпионнар чемпион буоллулар. Оттон 203 месте көрөбүт курдук Василий. Иккис миэстэҕэ Федоров Максим уонна Мержитникова Маргарита, оттон үһүс миэстэҕэ Ефимова Александра уонна Еретиков Михаил. Онно. Яра билген тон Начинается торжественная церемония награждения победителей и призеров в парном разряде среди женщин. Кэрэ ортолоругар Бронзовой медалью награждаются Вероника Степанова, Северо-Восточный федеральный университет, Лена Соломонова, Хангаласский вуз. Лера Вероника Степанова, Вера Соломонова бу кэрэ аҥардар иккиэн олус үчүгэй киирсэннэр кэрэ аҥардар ортолоругар парнай туохха он тенниска иккиэн үс миэстэ буоллулар. Үрүҥ көмүс Айына Петрова Амма уонна Александра Ефимова Ньурба иккис миэстэҕэ таҕыстылар. Ото бу кыргыттар эмиэ олус интэриэһинэй оонньууну көрдөрбүттэрэ. Онон бастакы миэстэҕэ маарын көһөрөн аһарбыппыт курдук Арина Федорова, Мэҥэ Хаҥалас уонна Валерия Владимирова Ньурба. Бу Арина Федорова бүгүн күннэххэ икки кыһыл көмүс медали түһүгэр кэтиэҕэ. Бу. Еттен награждение контроллара республика чемпионатыгар местеспиттер мехнаар олохторо улахан ситиһии хану. Сиддаа үчүгэй көстүү. Еще раз поздравляем победителей и призеров в парном разряде среди женщин чемпионата Республики Саха-Якутия по настольному теннису. Дьэ билигин тон эр дьоннор ортолоругар Церемония награждения победителей и призеров пааранан в парном тенниска разряде среди мужчин. За третье место бронзовой медалью награждаются Сергей Ли, Ирбитский район, Владислав Тимофеев. Сергей Ли уонна Владислав Тимофеев. Уолаттар иккиэн олох үчүгэй оонньооннор үс миэстэҕэ таҕыстылар. Боруонса мэтээл хаһаайыннара. Онно иккис миэстэҕэ оттон биһиги маарын көһөн аһарбыт курдук Михаил Кылабысов уонна Юрий Тотонов тахсыахтара. Эдэр уолаттар. Юрий Тотонов, Чурапчинский улус. Уолаттар иккиэн олох бэртээхэй оонньууну көрдөрбүттэрэ. Уонна бастакы миэстэҕэ эмиэ олус интэриэһинэй бэртээхэй оонньуулары көрдөрөн Михаил За первое место Эртюков Таатта уонна Ньургун Сабарайкин Таатта. Таатта уолаттара да иккиэн пьедестал үрдүктэригэр көнөллөр. Сабарайкины манна гранда пьедестале. Еще раз поздравляем победителей и призеров в парном разряде среди мужчин чемпионата Республики Саха-Якутия по настольному теннису. Ньургун Сабарайкин уже иккис кыһыл көмүс мэтээлин. Түһэ кэтте. Начинается торжественная церемония награждения победителя и призеров в личном разряде среди женщин. За третье Дьэ билигин место кэрэ бронзовой аҥардар медалью ортолоругар награждается Маргарита Решетникова. Маргарита Решетникова боруонса медали олоҕор амманагытын 11 класс үөрэнээччитэ. Кэрэҥардар ортолоругар Дьокуускай Саха сирин республикатыгар үһүс миэстэ буолла. Молохон көрдөрүү эдэр спортсменкаҕа. Онон дьэбэһи Маргарита Шетникованы эҕэрдэлиибит. Иккис миэстэҕэ оттон Вероника Степанова. Эмиэ олохсуйдук оонньоото. Бу кыыс оннуттан үс асаанынан сабыртарбыта. Онно бастакы миэстэ Мэҥэ Хаҥаластан Арина Федорова. Биһи Арина Федорованы эҕэрдэлиибит. Кини бүгүн онтон төһүгэр иккис кыһыл көмүс медали кэтиэҕэ. Окудуота кини парнайга бастыыр, уонна бу личнайга, кэрэ аҥардарга Саха Республикатын эмэ чемпионка дугатын сүктэ. Онон биһиги Арина Федорованы эҕэрдэлиибит. Дьонно билин эр дьоннорго наҕараалаһан хаалла. Российская Федерация спордун маастара нуорматын толорон бара сылдьар Мирнай куораттан кэлэн оонньообут Сергей Ли үһүс миэстэҕэ таҕыста. Иккис миэстэҕэ быйылгы саха норуоттарын спортивнай оонньууларын триумфатора Еккайын Ньургун Сабарайкин таххар Таатта улууһа уонна бастакы миэстэҕэ олох эрэллээхтик утарсааччыларыгар эрэл кымын көрдөрбөккө чемпион дугарын сүктэ Василий Румянцев. Российская Федерация спордун маастара, Дальний Восток үс төгүллээх чемпион оҕолор. Онон биһиги Василий Румянцевы кыайыытынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Василий Румянцев республика сэттис төгүллээх чемпиона буолла. Оннуктан урут урут кимнээх эттэ бастаабатах буолта. Онон биһиги Василий Румянцевы теннис легендата буолбутунан Элбэх оҕо механалар бу Василий Румянцев курдук оонньуур буолуон баҕара буохтаах тенниска. Онтон элбэх оҕо холобуругар Василий Румянцевка өссө төгүл барҕа махталбытын биллэриэххэйиҥ. Бу маннык оонньуулары көрдөрбүтүнэн. Онон биһиги түмүктүүр чааспыт тиийэн кэлэр. Хаатыр даҕаны спорду Билин команданан. Команданан да? Дьэ, биһи билинтон таах олорохтоҕор Ньургун Сабарайкинтан кылгас интервьюта ылыахтайын. Василий оттон барҕа махта буолуохтун биһиэхэ кэлэр. Браво, Василий. Дьэ, Василий оттон олох кылгас бириэмэ бар. Ньургун Хайдах киирсилэр буолларый? Финалга дьэ туох тиийбэтэ хаҥа? Браво, бастатан туран финалга киирсэри. Бүтэһик туохха тиийбэтим хата. Оттон уосунан бу бүгүн икки кыһыл көмүс медаль ыллын, оннуттан личныйгар үрүҥ көмүс медали ыллым. Онтон бэйэн оонньуугунан хайдах сыана бэйэн оонньуу? Мин бэйэм оттон оонньуугунан бу айах ыйаана түгэттэн ити Василий Румянцевы кыайан турабын спортивнай ньууларга Аммаҕа Төрбигэ кыйбытым. Анту бу билиҥҥигэ чемпионакка үчүгэй күүскүттээх бэлэм суох. Туох диэхэ физикабын күүскэ дьарыктаабатым, чисто техникаҕа үлэлээн таҕыстым. Ити курдук физикабын бүтэһик бу моменнарга тиийбэтэ. Оттон аһанаар Дальний Востокка тиийэн хайдах киирсэххин биһи хайдах киирсэхпит тиһаныгын? Дальний Востоккаттан бу билигин хаха иһигэр буолар диэн курдук эттилэр биһиэхэ. Бэйэбит иһирбитигэр, уопутугар бэйэбитин көрдөрүөххэ наада. Билин Чыһылата хаһан буоларын биллэр, кэлэр сыл 2020 сыллаах январга буолар. Онно сбор оҥорон физикабытын тардан, техникабытын үчүгдүк хайаан, чочуйан үчүгэй кырыһы оонньуулары көрдөрүөхпүт. Дьэ Ньукунтон олус үчүгэй оонньуулары көрдөрдүн, онтон эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун, ханаабар үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдүҥ. Уонна күндү көрөөччүлэр биһиги түмүктүү чааспыт тиийэн кэллэ. Хаатыр даҕаны тенниһи таптаан, тенниһи көрүҥ, оннуттан Аны эфирга көрсүөххэ диэри. Чокоо дьадууччата.